Watèe gobnyan cru rot jeundela geuteubiet. Geukheun lé tuan, "Asai lutông lé pap nyan, asai ka meumpeuen ka trok iwoe." Keu meulintèe lutông geukheun. Ha, meunan. Sibak empeuen saja lutông nyan. Ha, neukalon. Nyang keu meulintèe keu aneuk. Kan nyang abéh gura kan keu nyang geukheun keu meulintèe geujih keu aneuk geula kan. Nyoe ka bak keu yah tuan, yah dia. Ha, kheun keu yah tuan ingkong nyan. Nyang ijak ngon meuhingkong batèe meunan. Nah. Anjak meunan, bufèr ngon yah tuan. Ha, bila peureulèe tawoe sab teugom jaroe Bapak, "Pak, assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Ikeu yah tuan. "Ya, sihat nyoe, Pak?" "Alhamdulillah." "Tarukok, Pak, tibak." "Kenapa tak lagi?" Ayah tu tam tu blek geupie kan. Ka cukai teuk, "Teuk, Pak, rukok tu, Pak." "Oh, gèt, ha, Pak." "Oh, ma nyang pat dua nyan limong bak ateuk, ka bloe laén leh." Ah, siap. Jok ju péng gèt. "Empat, Pak, ha, kan keu gata gitu." Alhamdulillah. Ha, ni punya, Pak. Ha, ngon ayah tuan. Beubereh bacut. Bukai lé. Ho ka trok cerita, durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureueng nyang durhaka terhadap dua ibu bapa, Teungku, ka lheueh tadeungoe cerita-cerita kôb jai. Di Aceh pernah viral dengan cerita Amat Ramanyam. Ya kan? Nyang jeuet keu batèe. Alheuh nyan pat lom di peue? Di Padang jameun. Ha, kan? Ka lheueh na cit cerita-cerita anak durhaka dan sebagainya, ureueng nyang durhaka kepada. Rupanya di masa Nabi, Teungku, sidroe aneuk muda bernama Alakamah. Aneuk muda Alakamah nyan ureueng ganteng, tampan, ku saleh aneuk Alakamah. Rupanya, Teungku, bak saboh uroe Alakamah ikalon sidroe aneuk dara kôb lagak tari aneuk dara nyan. Ikheun bak mak, "Mak, nyang pat neuk, lôn neuk meukawen, Mak." "Uma, alhamdulillah that aneuk kamoe nyoe ka neuk meukawen. Paih that-that aneuk. Ngon soe aneuk kamoe meukawen?" "Itu nyoe teuk ngon sinong nyan, Mak." Pat sinong jih. Geukalon teuk. Siap geukalon lé ureueng tuha, ban geukalon lé mak. Geukheun lé mak, "Aneuk, meunyoe ngon sinong nyan bèk, aneuk." "Pakon, Mak?" "Hana galak aku keu sinong nyan. Akhlak, adab sinong nyan hana gèt." Ya, aneuk. "Hai mak, ilôn galak aku keu sinong nyan." Geuseuôt lé mak, "Siribèe jeuet kameukawen laén aneuk, siribèe laén jeuet kamita, tapi nyang bèk ngon sinong nyan." Iseuôt lé aneuk lé Alakamah, "Ilôn siribèe jeuet neubi laén, han kutueng meunyoe kon ngon sinong nyan." Nyan, rupanya hai tueng ata ureueng chik bi. Geukheun lé mak, "Bèk aneuk, hai patéh Alakamah, teutap imeukawen ngon sinong nyan." Nyan, nyang keujeuet hai mé meutuwah, ci neukalon teuk, maka bahasa jameun meunyoe takalon bak muka teududoe hana treb keucewa. Tapi meunyoe takalon bak até meusampoe akhé bahagi, nan deungoe. Meusi takalon bak muka teududoe keucewa, tapi meunyoe kalon bak até meusampoe akhé bahagia. Ci neukalon teuk ureueng nyang kalon bak muka, kan hanjeuet kalon bak muka, bèk salah. Tapi meunyoe seumata-mata kalon bak muka, hana kalon bak até. Jadi ureueng mayam ka ni, entah mah lah siteungoh mayam tu. Wah, mayam siteungoh, jeuet cit. Jameun, hana pike keu jeulamé. Pajan teuma, nyoe padan nyoe sigohlom puasa nyoe ju sira iwoe awak nyan keu ka pré beuet. Ai tajé ju keudeh talanjut ju jeuet, jeuet. Ha, dudoe. Ka keu beudôh ka keu jak tueng aneuk sama-sama. Saboh jak blang bladeh, saboh bladeh blang. Geupuwoe ju aneuk, geupeugah bak aneuk, "Kah keuneuk peunikah." Itanyong lé aneuk, "Teupo mak ngon soe mak?" "Teunang mantong kah. Pokok jih bak lôn ka paih ka bèrèh." Aneuk, ka keu aneuk jameun, trok itueng ju deungoe. Aneuk lawét nyoe bajèe tabloe ban ta-i eu keudroe Isya. Lagèe-lagèe nyoe bajèe neusok keudroe ni, yusok bak nyoe. Meusti bajèe ni inong nyang kurang, nyoe yusok bak mak, neusok keudroe, ka jeuet nyoe bak yah, neusok lé droeneuh. Yah nyoe neusok mak. Nyoe roh tanyoe agam tasok bajèe jih nyan, bajèe sinong nyan, tajak keunan, jangankan manusia, buoi plueng. Hai meunyoe ureueng inong geusok bajèe agam, hana aneh kan? Mam nyoe kamoe agam nyoe keunong daster, puhi jih neupike. Ya kan? Ha, kan lagèe hi binatang terbang jih, lagèe kalong. Ha, keu dudoe peunikah ju, watèe peunikah jameun nyan ka lagèe nyan ko. Peunikah jameun, pane na gabu-gabu that peunikah jameun. Aneuk dara jameun nyoe watèe peunikah, na toh neu-eu jameun? Nyang keunoe neu-eu. Ija paték, ha, ija paték panyang, ha, meunoe. Tutôp muka. Teuduek keuneuk peunikah, duek sajan i sampéng rumoh, i peurumoh Teungku Imum. I peurumoh Teungku Imum pih lagèe ija paték panyang. Peurumoh Pak Geuchik pih lagèe mandum lagèe hana tutôh dah dara barô. I linto jameun ban troh keunan siap peunikah, i meulasah, i meuseujid. Teuduek lam kawan ni, i sampéng Pak Geuchik, linto gu, siap agak awak Rohingya bai teungoh i laôt ngon. Unoe meutikui. Hai jeuet teu Geuchik gu. Nyan ban kan ya keu Geuchik seugan. Teugan, ya, bak linto jameun siat meutikui. Beudôh ju yah peunikah lôn, peunikah gata Nyak Musa deungon aneuk lôn si Hindon, jeulamé jih 2 mayam siteungoh tunai. Lôn tuan teurimong aneuk teungku si Hindon keu lôn deungon jeulamé 2 mayam siteungoh tunai. Ya, nyang sah, sah, sah. Baca doa. Habéh baca doa mandum, ka keucok ju linto, ka beres. Nah, barô peuék ateueh peulamin. Uroe nyan meunikah, uroe nyan peuék ateueh peulamin. Nah, ni. Ni tanyoe uroe nyoe. Sibuleuen teuk keuneuk ék ateueh peulamin, awai pre-wedding lé. Pre-wedding nyan, pre-wedding nyan gohlom meunikah nyan. Keunan bak buoe nyan keunan. Ba keudeh lam bangka jih lom keudeh siap meunoe. Uroe watèe meunikah siap, uroe nyoe meunikah mantong eu poto inan ubé raya bak jalan. Isi nang nyang ka teuéh lalu mong agam, meunoe peugah jaroe. Ka lheueh dua goe. Keumudian lheueh nyan ka geupeuduek apui keu, mita campli kléng meusikilo, geutiek aju keunan, jibeudoh asab campli kléng, ukuran teungku kon ureueng lam rumoh, kaméng yub moh pih lakèe idin. Keunong kupi phét meusaboh glah, rukok Gudang Garam mirah meusaboh bungkôh. Palét ija itam ija mirah. Ya dudoe siap. Di ureueng jak pih keunan gak peugah, "Nyoe bak droeneuh kamoe lakèe tulông, hana pat lé kamoe lakèe tulông." Tuhan ka tuwoe geuh. Meugeumubuet nyan. Ih, tanyoe cit kana peue beureusen deungon la tham campli kléng. Dia dudoe meugeumubuet tu. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di kuala atau di idi. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok? Kaôi. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacék seumprot baru na. Nyang model-model meunan, nyang ka nanggu. Lagèe contoh kan, muprang lakèe meu'ah pak kan. TNI ngon TNA muprang. Awak TNI lawan GAM baru nyan. Pak, soe keuneuk peublah lé? Soe keuneuk peublah? Cit pike. Meusi ulama watèe nyang geupeugah lé ulama. Oh, ulama gata? Meusi lôn kujak kuak peugah watèe nyan. Hana trok 3 minggu pih umu ku. Meusi bang kujak lakèe meu'ah, kujak bapak TNI pak. Bèk neutimbak lé awak GAM bah. Awaknyan awak Islam bah, na seumayang, sayang ma-ma awaknyan, aneuk-aneuk yatim lam kawan nyan. Bèk neutimbak lé, bèk neuprang lé pak. Lôn kheun bak TNI. Hana meukeudimong woe pih meunyo nyan bahasa. Ah, ini GAM juga dia ya, ka nyang kok telepon. Kujak bak GAM kuak peugah. Bèk katimbak lé, hai awak TNI nyan cara tanyoe, awaknyan pih hana pre-pre seumayang, cit ureueng Islam lom. Ikheun lé jaweueb nyang cungak rayeuk ngon. Hana soe peudamé nunggu, tapi watèe geupeugah Tuhan bui peudamé. Helsinki kan gob kaphé. Ibeudôh awak Helsinki jih plak iteken, rupanya nyang keubeuk bui lempap nyan kan. Aman ju, nyang meunan cit tanyoe, cit neukalon deuk Palestina ngon Israel. Cit siap peudamé sigoe. Beudôh tanyoe awak Indonesia, riak peugah nyan. Ilakèe lé Amerika, ikheun lé Amerika, awak kuala ka seungab keudeh ka timbak nuklir sineuk keunan, ka lét ma keu meusaboh nyan deuh. Aduh, jak je kan, nyan teuk geupeugah cara laén ni Tuhan nyan. Ya, geupeugah cara teuk na bui teuk mungken ke apa nyan. Anai tuho jak bui groh-groh dua go teungab su. Kata-kata ikraman wa ta'ziman. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik geutanyoe, Teungku Imum Syik beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Juga kepada seluruh panitia masjid. Juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe, Baik geuchik jinoe atau geuchik awai beserta seluruh tokoh masyarakat nyang na di gampông Kuala Langsa nyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat atau yang mewakili, Kapolsek, Danramil, Babinsa, Kamtibmasnya, juga kepada seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na di gampông geutanyoe nyoe, juga panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe, aduen, adoe lôn tuan, hadirin wal hadirat yang ka berhadir, dan yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, saban lagée tanyoe preh linto aneuk di rumoh. Di tapreh linto, ban tapreh linto nyan tapeugleh, nyang peurtama tapeugleh lokasi, tapeugleh bak leuen. Watée ka leuen ka gleh mandum tapeugleh lam rumoh. Dan lam rumoh tahias pakon bak tapreh jamé istimewa. Tasambotnya datang bulan suci Ramadan, nyoe buleuen suci Ramadan jamé istimewa. Tapeugleh luwa, tapeugleh dalam, puta tapeugleh, tapeugleh tuboh, tapeugleh hati. Maka sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe, bahwa nyan cit hadis Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran." Soe mantong nyang seunang até ngon troh buleuen Ramadan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Jadi, seunang até nyan teuta-eu seunang até, kon seunang asai ka trok Ramadan nyan seunang mantong meunan. Puta seunang tanyoe trok Ramadan, trok Ramadan seunang até teuh taneuk ibadat. Ata seunang nyan keu macam-macam, meunyoe keu seunang mantong meucina-cina nyang na i Langsa pih seunang cit. Pakon asai ka Ramadan gét lagot ruti. Asai Ramadan gét lagot seutrop. Di awak meukat cét galak watée Ramadan, kareuna nyoe geutanyoe ka tacét rumoh, peugét rumoh, pasang keramik. Nyan seunang nyang lagée nyan hana kira. Dum tapeugleh lam rumoh. Dan lam rumoh tahias pakon bak tapreh jamé istimewa. Allah Taala geupeuleubeh geutanyoe umat Muhammad, antara laén nyoe keuleubehan lam Syakban ilée lôn peugah. Dubna leubeh geutanyoe. Ya, nyoe tanda-tanda bahwa geutanyoe geuneuk peubahgia lé Allah Taala. Watée geutanyoe geuneuk peubahgia lé Allah Taala, tanda-tanda tanyoe geuneuk meureumpok rahmat Tuhan. Watée na keubaikan, pat nyang na keubaikan, roh geutanyoe keunan. Ya, bak nyang na keubaikan nyan geupeuroh geutanyoe Tuhan, nyan tanda Allah sayang nyoe. Tapi watée geutanyoe na keubaikan, geupeujaweuh geutanyoe bak keubaikan nyan, geupeulalée ngon peue laén lé Tuhan, nyan tanda tanyoe geuneuk peujaweuh ngon rahmat Tuhan. Meusi contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam Jumat. Nyoe malam Jumat, jameun kon di Kuala nyoe, jameun kon ureuëng awai-awai ka geupeugah peuraturan malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Pakon geupeugah hanjeuet jak u laôt malam Jumat? Nyang muphom watée hanjeuet jak u laôt beuna ureuëng u meuseujid. Itanyoe kon, uroe Jumat hanjeuet jak u laôt jak keumawé, uroe Jumat beudôh peudeh bot jak meukreueng keusaban cit. Ya kan? Saban lagée tanyoe beungoh uroe raya, meusi beungoh uroe raya ureuëng lheueh geuseumayang uroe raya, geuteubiet di meuseujid, geujak u blang geujak keu meukoh, geukoh padé. Na aneh hi bak tanyoe? Na, sidroe ureuëng lheueh geuteubiet seumayang uroe raya, lheueh geumumat jaroe, geubeudôh geuteubiet geujak adok seumén, geujak ikat bata. Na aneh hi? Aneh kan? Takheun alah hana ituri uroe-uroe raya keudeh, imita péng. Mita péng ikat bata nyan aneh, tapi ureuëng meukat mi caluk, ureuëng seumayang galom iteubiet gobnyan ka geupeuduek panteue geumeukat. Maka saban cit mita raseuki ngon. Pat beda ureuëng meukat mi caluk ngon ureuëng jak u blang, jak tupak. Saban cit mita péng. Ureuëng meukat meureucon lagée haba Pak Geuchik bunoe, beungoh uroe raya nyan kon beungoh uroe raya, malam uroe raya ka imeukat. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keu tanda geutanyoe bahwa hana sayang Tuhan, tena keubaikan geupeujaweuh geutanyoe, geupeulalée ngon peue laén. Malam Jumat, padahai geuyue pre bék jak u laôt, ngat jak u meuseujid. Tapi teunyata tapre malam nyan gadôh keudroe teupeu laén. Meunyoe meunan geupeujaweuh tanyoe ngon keubaikan lé Allah, tanda geutanyoe hana sayang Tuhan. Asai bak nyang rayeuk-rayeuk pahala nyan, asai pat mantong nyang rayeuk pahala geupeujaweuh tanyoe Tuhan, nyan tanda tanyoe hana bahagia udeb. Neukheun lé Nabi, "Man ahya lailatal idaini wa lailatan nisfi min Sya'ban, lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub." Soe mantong nyang jipeurayeuk-rayeuk, jipeuudeb-udeb, "Man ahya lailatal idaini," dua malam hari raya. Uroe raya puasa simalam, uroe raya haji simalam, tapeurayeuk malam nyan. "Wa lailatan nisfi min Sya'ban," dan malam nisfu Sya'ban, lhée malam dalam sithon tapeurayeuk malam nyan, "lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub." Han kreueh até teuh, han maté até teuh bak watée ubena até manusia ka maté ka kreueh, tanyoe han geupeukreueh até, han geupeumaté até lé Allah. Meunyoe roh tapeuudeb malam lhée malam nyan. Kiban cara tapeuudeb? Bil ibadah. Malam nyan malam nisfu Sya'ban, malam uroe raya puasa, malam uroe raya haji, tapeurayeuk malam nyan deungon ibadat, nyan han kreueh até teuh, han maté até teuh. Nyan neukalon, tapi bak lhée malam nyan payah that ureuëng. Itanyoe ci neukalon teuk, nyoe ci neupeurati talôn peugah nyoe ukeue pih lagée nyan sang keujadian. Itanyoe malam phon puasa nyoe, nyan malam phon puasa nyoe meuseujid nyoe ci han lôt. Na nyang payah leueng tenda keunoe luwa. Peuduek tenda-tenda lom. Papa geuchik pikeran, bôk ka ubeuet meuseujid. Malam phon. Malam keudua meutamah, ka ramé laju. Malam keulhée meutamah lom. Alheuh nyan malam keu-17 nyan ka mulai na keumajuan, ka maju keu. Ka tinggai lhée boh saf di dalam. Malam 21, dua i likot sidroe ikeue. Nyang keu tinggai Teungku Imum. Na ureuëng tuha keuneuk abéh umu sidroe, aneuk manyak idiot sidroe lam kawan. Nyang keu nyan, fadlan minallahi wa ni'mah. Ya, malam terakhir. Aci neukalon, nyoe kamoe agam ilée, cit ka alasan jak u krueng, jak u laôt, pakon bak pike keu uroe raya. Pike keu uroe raya, bak pike keu bajée aneuk miet, pike keu bajée droe, pike keu rumoh, keu uroe raya tapike, keu puasa dum tinggai. Saban lagée tanyoe takarat uroe raya seumayang sunat. Sunat takarat tanyoe, nyang wajéb tinggai. Nyan, neukalon udeb tanyoe kan? Ka aneh tanyoe. Nyoe kheun ureuëng tuha jameun bak lét boh peuuek ro breueh lam umpang. Ya, nyoe bahasa ureuëng tuha awai that nyan, bak lét boh peuuek ro breueh lam umpang. Nyang boh peuuek nyan, sampoe uroe nyoe hana tuoh kiban boh peuuek nyan. Artinya boh nyang hana talét bak tamita-mita nyan na breueh lam umpang habéh meuruwah kon tapeutimang breueh. Nyoe tanyoe pih meunan udeb. Nyan, neukalon, uroe raya peureulée karat uroe raya bajée barô, rumoh beumeucét itanyoe, dumpue beulagak, puasa tan, ho taneuk ba. Keupeue meucéh beu uroe raya meunyoe nyan program? Yoh galak uroe raya pih jeuet tapeugah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teuta-eu teutrakhir Ramadan biasa yang bertahan nyoe beurangkapat teumpat. Yang bertahan ureueng inong biasa. Nyang ureueng inong trok bak malam 27, malam terakhir nyan, nyang ureueng inong meudua boh saf na mantong tinggai. Ka nyoe mi kan? Nyoe tanyoe inong, meudua boh saf tinggai. Ureueng agam cit ka meusaf-saf geuh. Ka meusaf-saf, ka u laôt laju kan. Ya, malam uroe raya. Alih, watée terakhir. Pas malam uroe raya, malam terakhir. Nyoe malam terakhir nyoe kon malam istilah perlombaan, kon final. Malam cok piala. Istilah ureueng jak kuliah malam wisuda malam nyan. Tapi ci neu-eu teuk malam uroe raya. Nyan malam uroe raya puasa nyoe kon geubagi lhée. Nyang pertama, 10 nyang pertama rahmah. 10 nyang keudua, artinya bak 11, 12, 20 maghfirah. Nyang keu-10, 21 hingga terakhir, itqum minan nar, geupeumerdeka daripada apui nuraka. Itanyoe nyang mandum talakée kan beumeurdeka bak apui nuraka, tapi ci neu-eu teuk malam terakhir nyan hana ureueng i meuseujid. Malam uroe raya hana ureueng i meuseujid. Na nyang ka geuhaba nyan lagèe ceurita bunoe ngon. Imum sidroe, aneuk miet limong likot. Ya teukeubie Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ho aneuk miet likot. Lah! Itanyoe nyang i sampéng meuseujid ragu teuh, jadeh uroe raya peue han? Ya kan? Sampai na nyang geukheun bak aneuk, ka buka TV wan neuk cit ka eu na jadeh uroe raya pengumuman bak TV. I sampéng rumoh ka iteukeubie, hana yakin teuh, yakin teuh pengumuman bak TV lé. Meunyoe seumpat TV reuloh, hana uroe raya ju kan. Pakon nyang i sampéng rumoh ka, la ilah, tatanyong teuh ho ureueng agam malam uroe raya. Padahai malam nyan malam terakhir. Biasa ureueng ramé geuh bak malam terakhir. Ada ipeugöt meusi pasar malam putai kheun nyan, lomba-lomba, ya, keu bak terakhir itu tajak. Ada main bola, biasa meunyoe main bola, nyan bak terakhir geujak nonton, soe cok piala. Tapi ternyata malam uroe raya gadôh ureueng malam terakhir. Ho ureueng agam malam nyan. Bak TV. Ha, meunyoe na bola, nonton bola. Oh, hana bola malam nyan. Filem-filem, hana filem Dono Kasino jadi. Padahai filem Dono Kasino nyan ka 800 goe iputa, tapi malam nyan duek cit nonton. Ya, daripada geujak duek i meuseujid geutem ya. Nyan ék tapeugah peraturan. Malam uroe raya, malam uroe raya kan. Ta-YouTube keudè mandum. Ta-YouTube keudè ubena di Kuala bila peureulèe nyoe ho ci tes tak meunan. Malam uroe raya tôp ubena keudè, bèk buka keudè. Ya, pakon tajak u meuseujid malam nyan. Ya, simalam tapre malam nyan cit taneuk ék gasien teuh singoh. Ya, meunan. Malam nyan ju, teukeubie ju. Ya. Adak tapeuék moto lôn kalon dak peumeurintah ikirém lé camat, ikirém moto lam gampông jak teukeubie nyan nyang ék agama nyan cit. Aneuk miet muda na meudua droe, laén cit aneuk miet duek dalam. Peuék tambo saboh u dalam. Teutrok dalam péh di tambo, dum, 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 dum. Allahu Akbar, Allah. Malam uroe raya péh tambo. Nyan ku takot, teuh i akhirat singoh geucok ureueng péh lam tambo, geuculok meusigoe lam nuraka ngon tambo. Kan geuyue péh tambo malam nyan, geuyue takbir. Malah sunat takbir malam uroe raya kon hanya i meuseujid, bak-bak keudè sunat teukeubie. Dan meudeh bak malam nyan teukeudi na teuhah keudè, tapeulon TV malam nyan, inan bak keudè aju ramé-ramé. Allahu Akbar, Allah. Boh kupi saboh, ya kan? Sira jép kupi, Allahu Akbar. Nyan nyang hai tem pada nyoe. Hai tem tapeubudaya meunan. Di ureueng agam ka jeuet malam nyan, ka lalée keudroe malam uroe raya. Itanyoe inong ho tajak malam uroe raya? Ureueng inong ho malam uroe raya? Gosok gorden jeunila dua ôn teuk. Gosok ija krong keu singoh. Peugöt loyang dua boh teuk. Lalée ngon bhui malam nyan. Itanyoe ureueng Aceh meunyoe hana timphan sang hana jadeh uroe raya. Uroe nyoe di Langsa geutanyoe keunoe ka u Langsa nyoe ka meujampu bacut. Uroe jih kan meunyoe hana timphan hana jadeh, nyoe lawét nyoe ka meubalek, meunyoe hana lontong. Nyoe lawét nyoe beuna lontong, ya, meunyoe kana lontong beungoh uroe raya ka meuhi uroe raya. Ya, meunan. Aku malam nyoe lalée ngon timphan. Lalée ngon boh usen. Ha, ci neuseumike siat nyan duek ngon boh usen lalée, meunyoe na boh laén. Maksud lôn meunoe boh laén, boh anggor, boh apel. Ha, ni. Ngon boh usen lalée. Nyan lalée ngon timphan, ngon timphan, geupeuék timphan ka 30 boh, alah tanggong that, ujong ôn mantong leubeh, teupông pih mantong na. Bah tapeuék sigoe teuk 30 boh teuk. Alheuh nyan geupeutreun timphan lam sangku, geucok gunténg, geukoh-koh ujong timphan. Geucok timphan, geusampôh-sampôh, geupeuduek lam talam. Watée dudoe lheueh geuatô timphan, ka meutimphan gobnyan di sampéng timphan. Meugroe-groe teungeut. Hana meuteumeung seumayang, nyang gura seumayang Isya han meuteumeung, jangankan keuneuk seumayang qadha meudua boh, meupadum boh rakaat. Kon salah masalah peugöt timphan, tapi peue kureueng malam nyan? Apa salahnya? Malam nyan lheueh tapeugöt kuéh-kuéh, tapeuduek kuéh, takeubah watée keu Allah meu-15 menit. 15 menit lheueh taseumayang, meudua boh rakaat, takada meusid, takada kada meudua goe. Lheueh nyan taduek i sampéng timphan, tabeuet jaroe, taklik, tamoe bak eu, malam nyan rayeuk that keuleubehan. Ha, tapeugah, tameungadu bak Tuhan. Bila peureulée tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka trok malam uroe raya, ya Allah. Malam neupeuamphon ubena desya, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn lah, ya Allah, sidroe lam kawan nyan. Oh Tuhan, malam nyoe malam neupeumeurdeka ureuëng daripada apui nuraka. Neupeumeurdeka lôn sidroe, ya Allah, teungku, ék kuteun apui nuraka droeneuh, ya Allah. Bunoe tutong apui kompor beuôk sampoe inoe hai mantong kumbong ie, ya Allah." Tameungadu ju bak Allah. "Oh Tuhan, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, peulom tanyoe-tanyoe inong kadang jai desya teuh." Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Cukôp jai desya lôn." Desya nyang peurtama, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Dubna le tanyoe hana tabeuet. Na nyang ka tuha gantong jak beuet meusigoe pih. Peulom tanyoe-tanyoe kadang-kadang cit tanyoe ureuëng na bacut lalée ayah geutanyoe geujok bak sikula, tamat SD geusambong SMP, habéh SMP jak SMA, lheueh nyan kuliah, lheueh nyan ka tameukawen, pajan tajak beuet. Tameungadu bak Tuhan, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Pesantren di sampéng rumoh, ureuëng seumeubeuet di sampéng rumoh meusigoe hantom kujak, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, desya lôn." Lheueh nyan neupeuamphon desya tinggai seumayang, kôb jai tinggai seumayang, ya Allah, Tuhanku. Leubeh-leubeh watée kujak kuliah jameun, ya Allah, dicot kala. Sampoe ka ikab lé limpeuen. Oh Tuhan, watée jak kuliah uroe jih tamong 2:30 woe 6:30, ya Allah, hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang, ya Allah, watée kuwoe seupôt, ipakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, yoh gadih-gadih ku jameun, ya Allah, kusôk bajée keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang pernah kusôk seuliweue cukôp keutat, sigoe hawa aku, ya Allah, Tuhanku. Tapi sampoe trok watée kutoh geuntot hai teubiet. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet. Watée nyan hana kutoh pulée, ya Allah, Tuhanku, kareuna ôk geurebonding. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang pernah lôn kurebonding, kucét putéh watée nyan, awak bulek nyan. Lôn kurebonding, kucét putéh, watée kuwoe rumoh hana geuturi lé mak. Geukheun lé mak, "Nèk piôh." "Lôn mak eu, soe lôn?" "Nèk duek laju, meupajan mak yot, mayok teuka, ai sigli." "Lôn hai mak, si Nur." "Si Nur toh?" "Hai si Nur aneuk neuh." "Ah, pap ku keu bunoe ôk kajak itam nyoe ka kawoe ka putéh mandum lé." Tapeugah bak Tuhan nyan, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Watée ka neupeuamphon desya lôn bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan geuhnyan, ya Allah. Neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn bék tuwoe, ya Allah." Nyan keuseumpatan tapeugah bak Tuhan. Neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Ayah lôn uroe malam hana trôi dua kolor geuba geumita péng. Geubeudôh ayah lôn, ya Allah, jak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi sampoe uroe nyoe lôn hana kujak lom bak jalan droeneuh, mantong kujak bak jalan Jokowi. Peugah bak Tuhan. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn, ayah lôn bék tuwoe, neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah. Lakée amphon desya mak tuan. Peuamphon desya mak tuan lôn, göt that akai nyang geutueng lôn keu meulintée, ya Allah. Kok göt akai mak tuan lôn, asai ka kujak lôn u rumoh geuhnyan, tapi geuék lam leumong lôn, ya Allah, geuyue mita gutée. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak tuan lôn bék tuwoe, neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah, kok gét akai, keu ka lhèe gét lôn mumè, ya Allah, peue nyang hawa, aku geujak mita, ya Allah, teuh kupeugah bak lakoe ku, ya Allah, lagèe neupeugah bak HP hana pulsa. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah, dak beukuteupeue lagèe nyan gét akai, keu jameun ureueng jih kon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon ayah tuan lôn, bèk tuwoe neupeuamphon desya aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Hana ipuasa buleuen puasa, ya Allah. Ipajoh sawo, na ibuka, na ipuasa, dan ipeungeut lôn, ya Allah. Tapi adak ipeungeut kuteupeue, ya Allah, karena akai lôn akai jih hana pat weuek tamah, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya aneuk lôn, ya Allah, bèk tuwoe neupeuamphon desya lakoe lôn nyan pih deungon nyan, ya Allah. Kupeugah sawo geulakèe geulawa kèe-kèe rot jeuneula. Neupeuamphon, ya Allah. Nyan malam nyan tameungadu bak Tuhan brum ro ie mata, nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Nyan ie mata nyan singoh geucok ie mata nyan lé malaikat, meunyoe tanyoe lam nuraka, brum geupreuek u ateueh. Keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Pakon ie mata nyang tarô teuingat keu desya. Tapi payah. Jadi ie mata beuteuingat keu desya, beuteuingat keu desya, beurô ie mata nyan reutak tanyoe item meuhayum. Sebab ie mata nyan ék buleuen apui nuraka, ci teh teuk woe teuk. Ban tawoe ci rata teh nyang beuteuingat lagèe nyan, hai tem. Nyang ban tawoe peulon rata nyoe ban taduek ngon peurumoh teuh tapeulon lampu-lampu taduek taingat keu desya. Meunyoe reutak nyoe ban teuingat keu desya cit kon teukhém teuk. Kon teumo basa Pidie kan cit teukhém teuk laju ban taingat keu desya tapet mata. Geutanyong peurumoh likot keupeue neukhém, geutôi lakoe kiban teukhém watèe tameucewek dua jameun nyang rubah tangen lam blang keunan. Di peurumoh likot geutakat jih khém laju peurumoh. Geutanyong lakoe, "Man keupeue takhém gata?" Geutôi peurumoh kiban teukhém watèe rubah tangen nyan ilong keu ateueng-ateueng, droeneuh keu laék keu beue rot neuh. Ha, ni. Jadi reutak geutanyoe teuingat keu desya uroe nyoe kon teuklik teukhém. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan malam uroe raya payah. Nyan keujeuet maka malam uroe raya geupiléh ureueng lé Allah Taala. Ya, tapi ladôm ureueng geupeulalai Tuhan malam nyan. Meusi teungku, nyoe contoh, nyang tanda ureueng hana keuneuk meureumpok rahmat Tuhan. Nyang malam uroe raya nyan tanyoe tabuka keudè, tabuka keudè meusi malam uroe raya, tameukat teuk. Lagot malam nyan meulimong juta teungku, 5 juta lagot. Nah, peue takheun lé tanyoe, alhamdulillah. Ya, lagot laba malam nyoe 5 juta. 5 juta laba, tapi beutateupeue rugoe rab 5 miliar. Pakon rugoe geupeujaoh geutanyoe ngon rahmat Tuhan. Bak teumpat nyang rayeuk ibadat geupeugeusé geutanyoe Tuhan. Meusi nisfu Syakban baroesa, nyang malam nisfu. Malam nyan malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah. Malam geubuka pintoe langét malam nyan. Malam geutueng doa, ci neueu teuk malam nisfu hana roh geutanyoe u meuseujid. Hana roh bak tanyoe bak roh baca Yasin. I rumoh teukeudi na, di rumoh, i rumoh pih tan. Hana cit i rumoh. Hana roh tapeumeung peubuet ibadat. Nyan geupeujiôh geutanyoe, geupeulalé. Dum na ureueng malam nisfu Syakban meunyoe na khanduri meuseujid, geupasoe khauri jula rantang, geuyue kirém bak aneuk miet rantang jak u meuseujid, gobnyan han geujak. Geupeujiôh geutanyoe, nyan tanda geutanyoe ka geupeujiôh ngon rahmat tu. Padahai malam nisfu Syakban, ci neueu geupeugah geutanyoe keuleubehan lé Allah Taala. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geujelaskan, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam lam seupôt buta. Neujak Nabi Isa bacut-bacut, bacut-bacut neujak lam seupôt. Teungoh neujak-jak Nabi Isa nyan neukalon teuk ateueh bukét. Watée neukalon ateueh bukét na cahya bulat raya. Peunasaran Nabi Isa, peue cahya nyan. Beudôh Nabi Isa geuék, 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 geuék ateueh bukét nyan, rupanya cahya putéh nyan bulat leubeh lagak, cahya nyan leubeh putéh daripada salju, tari that-that. Rupanya nyang cahya nyan aneuk batée raya sineuk. Aneuk batée. Rupanya watée geuék di bukét nyang geukalon batée raya nyan meucahya meulalée ateueh Nabi Isa. Lalée neukalon lé Nabi Isa, teungoh lalée-lalée Nabi Isa, geutanyong lé Allah bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah, hantom lôn kalon cahya aneuk batée lagée nyoe." Neukheun lé Allah Taala, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub lom?" Meunyoe basa tanyoe, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom? Oh jeuet, ya Allah. Meunyoe peureulée ci kalon ateueh batée nyan beupah. Neupandang lé Nabi Isa ateueh batée nyan. Watée teungoh neupandang nyan, buam, teuplah dua batée nyan. Timang bak teungoh teuplah. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata nyang leubeh aneh geuneuk peuleumah Tuhan, lam batée nyan na ureuëng. Na ureuëng lam batée nyan. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamu alaika." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Wa alaikassalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue ta neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Lam aneuk batée geuibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'kul?" Peue ta neupajoh droeneuh lam aneuk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe, Allah geupeuteubiet boh anggor. Nyoe boh anggor nyoe teubiet bak tungkat nyoe. Dan setiap saat Allah geutuka-tuka geupeuteubiet macam peue nyang hawa lôn geupeuteubiet lé Allah bak tungkat nyoe." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma tasyrub?" Peue ta neujieb? Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet ié inoe. Nyoe keu tanda bahwa, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," geupeugah lam Quran. Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki geutanggong lé Allah. Jadi, geutanyoe bahasa ureuëng Aceh geuplah babah geubi rezeki. Maka bak rezeki nyoe Teungku ureuëng le ragu pada rezeki. Maka geupeugah lam kitab, ramé ureuëng singoh watée tatanom, watée maté ureuëng tatanom keu u barat. Tapi watée kiamat singoh watée bangkét ureuëng lam kubu, ramé that-that manusia keu u timu Teungku. Watée geutanom keu u barat, tapi watée bangkét keu u timu. Meubalek muka daripada kiblat. Pakon? Rupanya kebanyakan manusia kufur kepada Allah. Rak teuh nyang le kufur, rak rizki Teungku. Le that-that ureuëng kufur terhadap rizki. Ragu kepada rizki. Meunyoe ragu keu rizki, ragu keu ureuëng bi rizki. Nyang po rizki, soe? Tuhan. Meunyoe meunan ragu kepada rizki, ragu kepada Allah. Nyang keujeuet geutanyoe manusia, 40 uroe geutanyoe lam kandongan mak teuh, 40 uroe meurupakan mani kam. 40 uroe seugumpal mani. Alheuh nyan 40 uroe teuk meutamah Teungku jeuet keu seugumpal darah. Alheuh nyan 40 uroe teuk, 120 uroe barô jeuet keu seugumpal daging. Nyan lam kandongan mak teuh. Watée geutanyoe ka jeuet keu seugumpal daging, nyan keuh troh malaikat. Watée troh malaikat Teungku, nyan geujak pruh roh keupada geutanyoe, geupasoe roh bak tuboh geutanyoe, bak watée nyan geukhitab, geutuléh meunyoe basa geutanyoe, langkah rizki peuteumuon mawöt. Rezeki-rezeki ka lheueh geutuléh nyan. Dubnoe rezeki kah dalam udeb. Artinya, geutanyoe gohlom tateubiet u donya, geutanyoe gohlom taudeb lam donya, rezeki ka lheueh geutuléh lé Allah. Peue ta teuma ragu teuh? Watée geupeugah rezeki Tuhan, ci neueu beuh han troh lam pikeran geutanyoe. Hai. Saboh binatang ipo, saboh binatang teuk han jeuet ipo. Tapi geupeugah lé Tuhan, binatang nyang han jeuet ipo nyoe rezeki jih binatang nyang jeuet ipo. Ék mungken Teungku? Ék mungken? Meunoe lôn peugah neueu ngat mangat muphom. Cicak. Cicak jeuet ipo Teungku? Han kan? Cicak jeuet ipo mi? Han. Binatang nyang laén nyang lagée lalat-lalat nyang macam tu ka ipo, jamok ka ipo kan? Ah, ci neueu teuk kiban cara geupeugah lé Tuhan nyan. Cicak han jeuet ipo, jamok ipo, tapi rezeki cicak jamok. Adak meudeh barô cocok nyoe cicak nyoe beuna sayeuep pi jak lét-lét jamok. Tapi kon geupeugah Tuhan, kon cicak jak bak jamok, jamok jak bak cicak. Nyang keu jih peurunoe lagu jameun cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap-hap lalu ditangkap. Krup igrong. Jamok jak bak cicak, peue cicak jak bak jamok? Meunyoe cicak jak bak jamok, kiamat donya meurumpok ngu. Sebab cicak hana jipo. Nyang jak po keu nyamok. Nyan, tapi geubalek Tuhan. Siap, ibeudôh jamok ijak bak cicak. Nyan, meunan rezeki bukai Tuhan. Hana tajak tanyoe bak rezeki, ibeudôh rezeki jak bak tanyoe. Geupeugah lé ureuëng, "Pane rezeki meunyoe hana tajak mita, Teungku." Ijih rezeki nyan na dua macam. Na rezeki nyang ka geutanggong lé Tuhan, na nyang rezeki payah ta-usaha. Na nyang ka geutanggong lé Tuhan, hana payah usaha, Teungku. Sakét teutitiek di inan li rumoh ka titiek, tanyoe hana ék tajak mita rezeki. Geujak bak geuchik, mangkalon, oh, ma, kheun bak geuchik, peuék ambulan. Peuék ambulan peuplueng rumoh sakét. Trok rumoh sakét, iculok ju impus, Teungku, padahai ka hana payah usaha neukalon, nyan bak impus nyan ka na ie, ka na bu nan. Untông hana tamah ruti saboh teuk, dam deh bu ruti keunong. Ya kan? Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Tuhan. Tajak tanyoe bak rezeki atau rezeki jak bak tanyoe. Jodoh. Geupeugah lé Tuhan lagée nyan. Ada kala tanyoe jak bak jodoh atau geubalek lé Tuhan jodoh jak bak tanyoe. Itanyoe ureuëng agam, meusi tapeugah. Ureuëng agam jak mita lé ureuëng inong, mungken? Mungken. Nabi Muhammad soe nyang lamar? Peue Nabi Muhammad lamar Khadijah, peue Khadijah lamar Nabi Muhammad? Khadijah, Khadijah lakée Nabi Muhammad. Aneuk teuka Tuhan. Di Padang, Teungku, di Padang, Padang lagée nyan mantong peuraturan ureuëng inong lakée ureuëng agam. Ya, nyang ieu kamoe-kamoe agam nyang di Padang, lagée haba nyan bak ieu nyang jih-jih bacut jak lakée di India. India ci neukalon bak-bak filem ka mantong, ya. Ureuëng inong jak lakée ureuëng agam. Ya, neukalon. Nyang meunyoe reutak-reutak kamoe di India, utak ramé ureuëng rupah-rupah tu. Teuka geupeugah jodoh lé Tuhan, hana payah tanyoe jak bak jodoh. Jodoh di Banda Aceh geupeugah lé Tuhan. Itanyoe i Kuala tinggai. Keubeutulan meuninggai teuk mak teuh. Mak teuh meuninggai. Mak tanyoe na kuliah jameun di Banda. Geukuliah di Banda. Watée kuliah di Banda, na ngon di Banda. Sabe-sabe kuliah. Rupanya deungon gobnyan ka lheueh meukawen, ka na aneuk geuinong di Banda. Imak tanyoe inoe Kuala ngu. Lahé tanyoe agam. Keubeutulan meuninggai mak teuh. Watée meuninggai mak teuh Teungku, rupanya na ureuëng peutroh haba bahwa mak tanyoe meuninggai, beudôh ngon mak geutanyoe di Banda jih. Geubeurangkat teuk, malam geubeurangkat dari Banda ngon moto pribadi geujak. Geuba aneuk-aneuk geulam inong. Rupanya watée trok keunoe Teungku siap mak tanyoe meuninggai. Keubeutulan di sampéng manyét mak teuh geuduek ngon nyoe, na aneuk-aneuk geuinan lam inong. Itanyoe teungoh meuninggai mak teuh teungoh taklik taupi-upi mata. Mata rak uneun taupi, mata rak wie roh tabli meunoe. Meudeuh di aneuk geuh, aneuk ngon mak tanyoe. Oh, mak tingat. Ya Allah, Teungku nyoe lheueh 44 kusambong ju keunan tingat. Ha, rupanya ka jeuet keu jodoh. Ikan dari Banda jak keunoe, ngon wak meuninggai mak teuh sagai. Ya, ni geupeugah di Tuhan. Hana tajak tanyoe bak jodoh, ibeudôh jodoh jak bak tanyoe. Raseuki hana tajak tanyoe bak raseuki, ibeudôh raseuki jak bak geuta. Neupatéh ron. Hai bibi PKH nyang pane lé. PKH nyan ka ata ibi lé Jokowi keu geutanyoe. Ata ideh Jakarta ikirém ngu. Ha, ikirém boh manok macam tu ibi péng keunoe. Aneuk trok u rumoh ya intat. Ha, itanyoe modal tipék meutuléh sagai bak pintoe PKH. Ha, kan? Kana ureuëng jak totok pintoe, "Nyoe pat droeneuh boh manok." Hana neujak cok, "Nyoe pat." Ya, neukalon ijak boh manok u rumoh teuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet le that ureuëng watée maté meubalek keu keudeh u kiblat, keudeh meubalek keu timu, kufur terhadap rizki. Ka. Nyang lôn meupeugah bunoe ureuëng lam batée bunoe. Ureuëng lam batée bunoe. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzukum, "Ta'budullah fi hazal hajar." Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyoe? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 tahun. 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Teukeujot Nabi Isa. Watée teukeujot Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén, ya Allah, nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah? 400 thon geuibadat lam aneuk batée." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." Geutanyong lé Allah, lé Nabi Isa, "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Ureuëng nyan 400 thon geuibadat. Itanyoe hana mungken Teungku 400 thon taibadat, umu teuh paleng teuga 60 lhée dah. Nyang umu ghaleb nyoe taseutôt Nabi 63 thon leubeh 4 uroe. Itanyoe habéh teuga takheun 80 thon umu meulinggai teuh. Ureuëng nyan 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Maka watée geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu kheun Allah. Satu malam. Lebih besar pahala yang kuberikan kepada umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geumalam Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, ya Allah, lôn beurharab, ya Allah, bak saboh watée beuneupeugét lôn beujeuet keu umat Muhammad. Ha, Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan dub keuleubehan satu-satu malam geupeugét. Nyang keujeuet Allah Taala geukeubah keuleubehan nyan keu geutanyoe umat Muhammad. Umat Muhammad na nyang geupeuleubeh lé Allah, lé geupeugét donya nyoe hina lé Allah. Donya cukup hina, tapi dalam kehinaan dunia itu ada tempat-tempat kemuliaan. Geutanyoe geupeugét uroe na uroe mulia, peugét Tuhan. Uroe mulia uroe Jumat. Lam 3 minggu peugét siuroe, uroe Jumat, uroe mulia. Dalam 12 buleuen na buleuen mulia, buleuen Ramadan. Teuh geupeugét Tuhan neukalon. Alheuh nyan dalam donya nyoe Teungku na buku nyang paleng mulia. Meumiliaran buku-buku, macam buku ipeugét. Na saboh buku nyang paleng mulia keu geutanyoe, yaitu Al-Qur'an. Alheuh nyan na teumpat nyang mulia keu geutanyoe Teungku. Ubena teumpat lam donya nyoe, teumpat nyang paleng mulia keudeh u Meukah, maka geuboh nan tanoh suci. Nyan, alheuh nyan masjid nyang paleng mulia, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, alheuh nyan Masjidil Aqsa Palestina, nyang masjid paleng mulia. Alheuh nyan na makhluk nyang paleng mulia lam donya. Donya nyoe hina that-that, manusia hina Teungku, tapi na makhluk nyang paleng mulia, teumasok Nabi Muhammad. Ubena bahasa nyang tapeuteubiet lam babah geutanyoe Teungku, le that tutoe geutanyoe. Miliaran bahasa nyang teubiet lam babah. Ada satu kata-kata yang paling mulia, yaitu la ilaha illallah. Karena kata-kata tersebutlah yang bisa membawa kita masuk ke dalam syurga. Ya, jadi na geupeumulia-peumulia Tuhan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Nabi Isa, di antara umat-umat nyang meule-le that umat geupeugét lam donya nyoe Tuhan, na umat nyang paleng mulia, itulah umat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe Teungku, umat Nabi Muhammad, umat nyang pilihan. Hana meusoe-soe jeuet lagée geutanyoe Teungku. Ya, nyang batat-batat geutanyoe kan, brok-brok geutanyoe tabandeng ngon umat-umat Nabi laén, hayeue that tanyoe Teungku. Ha, hana teuntée teugeubeugat Tuhan. Bak maté teuh brok that geutanyoe sang-sang, teuh taeu hana ibadat. Teuh maté, "La ilaha illallah." "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tamong syuruga. Ini teugeubeugat Tuhan. Ha, teuma meunoe tanyoe ibadat. Oh, meunyoe lagée nyan, Teungku, han ék ibadat. Hék, hék teuh mantong. Ha, hanjeuet meunan. Ha, bak tamita kasih sayang Tuhan nyoe, peunteng tamita kasih sayang Tuhan, supaya Tuhan beusayang, teuh maté beuteumeung kheun la ilaha illallah. Nabi Isa Teungku geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyoe gohlom na keujadian lam donya Teungku, ureuëng ka rayeuk geulakée u miyueb, nyan gohlom na. Tapi Nabi Isa nyang sudah jadi nabi, geulakée beujeuet keu umat. Itanyoe na ureuëng lagée lam donya. Itanyoe ka ureuëng miyueb mandum lakée u ateueh Teungku. Nyang baroesa ék caleg geuchik-geuchik na nyang ék caleg pakon han ék geuduek lé keu geuchik, hawa keuneuk duek keu DPR. Di awak DPR ék lom nyang dari DPRK beujeuet DPRA. Dari DPRA ka ék lom beujeuet keu DPR RI. Teuka jeuet keu DPR RI dudoe na reuncana jeuet keu gubernur. Teuka jeuet keu gubernur lakée beujeuet keu menteri. Teu menteri nyoe keu mandum ék watée nyoe. Teu menteri peureulée beujeuet keu presiden. I presiden na reuncana hana treun-treun lé. Galom na keujadian presiden geulakée beumiyueb bak Allah. Ya Allah, Tuhanku, meudoa uroe malam, ya Allah, Tuhanku, neupeugét lôn keu awak, ya, keumawe-keumawe mantong, ya Allah. Galom, mandum ureuëng miyueb lakée watée, keucuali meunyoe bahasa ureuëng Aceh jameun, ureuëng rayeuk lakée beuubeuet lam donya nyoe sidua droe sagai. Nyang peurtama ureuëng burut, nyang keudua ureuëng tot. Nyan nyang na lakée beuubeuet, laén mandum lakée beurayeuk. Tapi Nabi Isa nyang ka rayeuk geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan keuleubehan malam nisfu Sya'ban. Nyan, simalam sagai. Puta lom peristiwa malam nisfu Sya'ban nyoe taulang inoe lé. Sebab nyoe inoe peunentuan. Meunyoe bak nisfu tanyoe ka hana jeulaih, ka hana jeulaih ukeue. Saban lagée tanyoe meunoe teungku. Bak peunentuan nisfu, bak nisfu. Ladôm na ureuëng inoe i Kuala peue malam nisfu? Malam Minggu. Na ureuëng malam Senin nisfu. Ya, neukalon na ureuëng awai lom nisfu, ya, malam Sabtu ka nisfu. Man meunyoe bak nisfu, makna nisfu siteungoh daripada buleuen Sya'ban. Man meunyoe ka iplueng bak nisfu, ujong ka iplueng puasa keudeh teungku. Ka hana paih bak puasa. Ya, meusi malam nyoe tanyoe jinoe malam Minggu nisfu. Na ureuëng geucok malam Senin. Meusi malam Senin ka ukeue lom kan. Sama dengan puasa geuh nyan, itanyoe puasa keusai geuh nyan puasa keudua baru geupuasa keudeh. Nyang ka iplueng ku, nyang keujeuet bak nisfu peunentuan. Maka peunentuan ibadah geutanyoe juga di malam nisfu, cit taeu tanyoe, nyan tanyoe. Ka. Puta peristiwa nisfu nyoe lôn ulang sebab toe bacut ngon nisfu mantong kan. Ha, cit neukalon. Ha, dang-dang tapeugah menyambut Ramadan. Hai mi, malam nisfu Nabi tanyoe gadôh i rumoh. Na deungoe ceurita nyang ka? Hana? Nabi gadôh i rumoh. Ka teungoh malam, peurumoh Nabi Siti Aisyah bak geubalek-balek, geuéh, geubalek rak uneuen, siap teuh geubalek. Geutiek jaroe siblah rak uneuen, hana meutheun sapat. Watée dudoe geubalek rak wie, siap, geutiek jaroe rak wie, hana meutheun sapat. Teuh barokon teuh geubalek, ban geubalek hai Nabi sampéng biasa. Teuh geutiek jaroe keunong ju dada Nabi. Teuh keunong dada Nabi lagée meuculok jaroe lam kulkas. Leupie dada meusab-sab. Nyan ban dada Nabi. Maka beda that ngon dada lakoe geutanyoe. Geutanyoe teuh tatiek jaroe malam teuh keunong dada lakoe teuh meunyan nyan tingat peue bak keuneuk phot bot meuramah. Tu'uem dada. Ukoran meunyoe buet lakoe teuh geujak kueh neuheun, nyoe kan tapeugah hina ureuëng kueh neuheun kan? Ha, taeu tiep buet kamoe agam, sini biasa nyang buet brat-brat buet kamoe agam. Kueh neuheun kamoe agam, EU kamoe agam, lawok aspal, peugét bangunan, nyan cit urusan kamoe agam. Man nyoe lagée nyoe lawét nyoe neueu tarek uroe su uem meugudum-gudum peue tanyong man. Teuh geuéh malam, teuh tapeuduek jaroe bak dada, ku kon jaroe boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang u peudada trok. Nyang ban dada lakoe teuh. Peulom dada lakoe teuh nyang model sab lakée meu'ah keu uroe keunong rukok lagée nyan kan. Teuh geuéh malam. Nyang model ka teumbon bacut, engku nyan lakée meu'ah keu dak keu ureuëng teumbon. Ah, boh agam, boh inong kalon lagée nyan. Teuh geuéh. Teuh taéh sampéng, peureuté lagée sampéng geuneupot kurnia taéh. Ladôm na nyang saboh macam cit model meugroh-groh lah. Tingat hana mo-mo peue lhok geupajoh. Ya. Ma pakin teupeue nungku pernah lôn woe malam. Pas lôn woe malam, hai lôn ba lé moto, lôn piôh tu bak galon nungku. Alèh daerah Aceh Utara nyoe Lhok Teumawe jameun. Lôn peudong teuh moto-moto mulia teuh bak galon. Keunan musala bak galon. Lheueh lôn seumayang-seumayang ka keuh lôn neuk peurubah droe na ureueng inan. Geuéh nyang keumudian meunan. Tumbon pi bacut geuh. Teuingat lôn, ya Allah, Teungku. Simalam beungoh hana teuingat keu lôn gadôh ku-eu. Teuingat lôn nan teupeue mi. Heh, dikhem lôn dudoe, lôn peudeh moto-moto, lôn beurangkat. Teuingat lôn, ya Allah, Teungku, ilôn barô simalam keuneuk éh ngon gobnyan, han teungoh ku. Teuingat ku, i peurumoh gobnyan paki ka meuthon teungoh ku. Kan? Nyang meunyoe tatanyong bak peurumoh geuh, ék teungeut neuh alah, Teungku, kuniek ku éh lam bot ju. Bukai lé. Rupanya di peurumoh Nabi malam nyan Siti Aisyah bak geubalek rak uneuen geutiek jaroe, rak uneuen hana meutheun sapat. Geutiek jaroe rak wie hana meutheun sapat. Preuek teukeujot geuh. Jadi teukeujot geukalon uneuen, geukalon wie. Ka hana Nabi. Meususah geuh teuk. Man rumoh Nabi ka i sampéng meuseujid, Teungku. Hai. Rumoh Nabi kan bak kubu Nabi jinoe keunan i Madinah. Na leupah-leupah kah? Neu-eu bak internet jeuet. Nyang kubu Nabi nyan, nyan lam rumoh geuh. Maka lam meuseujid, uroe nyoe ka ipeugét meuseujid luwah ka lam meuseujid. Meunyoe baroe kan i sampéng meuseujid. Nyang kubu Nabi geuh. Rupanya beudôh peurumoh Nabi Teungku geujak jingeuk ju lam meuseujid. Ban geujak eu lam meuseujid hana Nabi. Biasa Nabi asai ka gadôh-gadôh Nabi, Nabi na di, nyan, eu peurumoh Nabi, tai gadôh Nabi malam lam meuseujid jak seutôt. Ma meunyoe gadôh lakoe geutanyoe malam jak seutôt u meuseujid, meuteumé. Meuuroe ladôm han meurumpok, pulo malam. Na nyang tajak tatanyong bak Abu Imum chik, tatanyong bak Teungku Imum. Teungku Imum, na deuh-deuh lakoe lôn u meuseujid. Geuteu'oh Teungku Imum, teulama kée jeuet keu imum meusigoe hantom deuh. Ilôn karab keuneuk treun ré keu Teungku Imum, hantom deuh. Ha, tu. Nyang keujeuet di Siti Aisyah ban jaga geu-eu lam meuseujid hana meususah geuh teuk. Susah. Adak meusangkira tanyoe malam nyan, ban tabeudôh ta-eu hana lakoe nyan cit roh teubiet su teulaju sikrek. Sira tadong nyan ju ka roh takheun ju babah-babah pintoe. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, pukai cok lé polisi. Malakoe tanyoe teuh gadôh hol ma malam-malam gadôh, poh 3 malam gadôh, ya, na peue taseutôt yub moh. Bak kantô polisi ju tajak na keunoe geupak tanyoe. Lagèe haba ceurita Pak Geuchik bunoe cit ka rôh lagèe haba nyan bak peurasa sibak teuk. Polisi likot kru bak takue imat. Nyang keu awak nyan jum ramah. Bukai lé. Rupanya Siti Aisyah teuingat geuho ka Nabi lé. Beudôh Siti Aisyah malam nyan meugeujak teuk. Ho geujak. Teuingat geuh, biasa Nabi meunyoe ka hana inoe, mungken Nabi keudeh bak rumoh Siti Fatimah, karena Fatimah aneuk Nabi. I Nabi nyang keu keunan teumpat curhat, aneuk Nabi nyang laén-laén cit manyak-manyak kan ka meuninggai. Nyang na seulamat kan Fatimah saboh. Ha, beudôh geujak teuk bak Fatimah nyoe keudeh bak Fatimah sang. Kheun Aisyah. Geujak bak Fatimah. Trok bak rumoh Fatimah, geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Thô lé Fatimah dalam, "Alaikumsalam." Beudôh Fatimah buka pintoe. Ban geubuka pintoe, meunyoe basa tanyoe, "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geutho lé Aisyah, "Na geujak ayah keunoe. Rasulullah na trok keunoe." Geujaweueb lé Fatimah, "Hana, tapi ayah ka ngon droeneuh, Bunda." "Beutôi, tapi ka gadôh." "Ma ho gadôh?" "Oh." Meususah teuh Fatimah. Hai ayah geugadôh teungoh malam han susah. Beudôh Fatimah geupeugah lakoe keu Saidina Ali. "Ali, Ali, neubeudôh, neubeudôh." "Ada apa, Fatimah?" "Ayah ka gadôh." Meususah teuh Saidina Ali lom. Geukheun lé Saidina Ali kadang lam meuseujid. Geuseuôt lé Aisyah. Hana lam meuseujid, ka lheueh lôn jak kalon hana lam meuseujid. Geuseuôt lé Saidina Ali, "Meunyoe hana lam meuseujid, Keudeh tajak bak binéh bukét jih. Na bukét saboh. Peue neumiet lé karu that sampai. Rupanya na bukét saboh, bak binéh bukét nyan na kuburan. Na kuburan, kadang Nabi keunan. Pakat teujak, meujak teuk, jak Saidina Ali geujak, Fatimah malam nyan geujak, Aisyah bak jak, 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 jak lam seupôt nyan. Teunyata meudeuh teuk cahya ku. Cahya meujeureulah, mirah, hu meucahya. Neukheun lé Saidina Ali, "Jipat Nabi." Teunyata Nabi lam seupôt meucahya ku. Ha, nyoe keulebihan Nabi tanyoe lam seupôt meucahya. Geuseuôt lé ureuëng kuala, "Hai Teungku, meunyoe meucahya lam seupôt hana meucéh Nabi Muhammad, dak lakoe lôn meucahya cit." Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulée malam geujak lho biang. Nabi Muhammad hana payah pakèk sentée ulée, tuboh geumeucahya. Rupanya ban geujak Fatimah, geujak Ali, Aisyah, Nabi teungoh geusujut, bak tanoh geusujut. Nabi teungoh geurô ie mata, bulut bajée Nabi ngon ie mata, Teungku. Teungoh geuklik Nabi keunoe geumoe. Rupanya Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, ya Allah, in tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, fa innahum ibaduka, mereka adalah hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, ya Allah, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan, rupanya Nabi teungoh geumoe geuba-e geulakée geutanyoe mandum. Geutanyong lé Nabi, geutanyong lé Saidina Ali, geutanyong lé Aisyah, "Ada apa ya Rasulullah? Pakon teungoh-teungoh malam neuplueng keunoe, nyang keunoe neujak sujut keunoe bak binéh bukét nyoe? Pakon hana neupeugah i rumoh watée neujak? Tidak biasanya begitu engkau, wahai Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail lailatan nisfi min Sya'ban." Aku telah didatangi oleh Jibril pada malam nisfu Sya'ban. Rupanya Jibril geujak bak Nabi malam nisfu. Geujak peugah Nabi, "Muhammad, kum, beudôh." Nyoe basa tanyoe, "Bangun. Wa shalli, sembahyang olehmu." Geuyue seumayang Nabi nyoe. "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Muhammad, angkat dua tanganmu dan angkat kepalamu ke langit. Artinya, Nabi geupeurintah malam nyan geuyue meudoa. Hana deungoe lé, ya? Geuyue meudoa. Nyang keujeuet malam nisfu Sya'ban ureuëng geujak meudoa u meuseujid. Beuet Yasin dan sebagainya, meudoa malam nyan. Rupanya Nabi geuyue beuet ulée, "Warfa' ra'saka, angkat kepalamu, wa yadaika ila sama, dan angkat dua tanganmu ke langit." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah ya Jibril?" Peue malam malam nyoe Jibril tapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini Muhammad, malam dibukakan pintu langit. Malam ini abwabur rahmah. Malam nyoe malam geubuka pintoe rahmah. Salasu mi'ati minar rahmah. 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i. Maka Allah malam ini mengampunkan seluruh umatmu. Malam nyoe malam geubri amnesti kepada umatmu. Semua umatmu akan diampunkan. Heh, dikhem Nabi. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Tapi yang diampunkan itu orang yang tidak syirik kepada Allah. Ya, dia kena syarat mandum. Nyang geupeuamphon desya malam nisfu adalah ureuëng nyang hana syirik. Syirik nyan teungku peudua Allah. Syirik itu ada tiga macam. Ada kala syirik ngon babah, takheun Tuhan dua. Ya, nyang ngon babah. Ada kala syirik itu dengan iktikad, taiktikeuet Tuhan nyan dua, ngon babah hana takheun, ngon até teuiktikeuet, kafé cit ku. Atau ada kala dengan perbuatan, taseumah-seumah kafé, taseumah-seumah patong dan sebagainya. Jeuet keu syirik cit. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Menurut ulama tauhid, ureuëng nyang hana ileumé tauhid syirik. Ureuëng nyang hana ileumé tauhid syirik. Nyang keujeuet payah peurunoe tauhid keu aneuk miet. Maka aneuk miet ban lahé teungku nyan ilée geuyue peuingat. Bak punyueng laju, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ai nyan ta-azan bak punyueng. Nyan, pakon tapeuturi Tuhan. Maka ureuëng-ureuëng awai neukalon geucok aneuk geupasoe lam ayôn, phon lam ayôn ju, "La ilaha illallah. Kalimah thaibah beukai tamaté, han ék takheun deungon lidah. Allah, Allah ingat lam hati." Ha, keu nyan phon geupeuingat ju keu aneuk. Maka tauhid nyang pertama. Maka peunteng that beuna ileumé tauhid. Menurut ulama tauhid, ureuëng hana ileumé tauhid kafé. Bék ôk sagai. Salah-salah bak tameututoe teungku kafé teuh. Nyang meunyoe ngon ulama tauhid. Ikheun lé ureuëng hai geuthat lagak padé ni kali nyoe, meusi ureuëng padé. Geuseuôt peue han ikah, pane na pupuk pulan kubu. Pupuk urea, nyoe pupuk mutiara keunong, peue han gét i. Ya, meunyoe nyan ureuëng awam peugah teungku salah-salah kafé teuh. Pakon? Padahai nyang peugét nyan adalah Allah. Na ureuëng laén meupupuk tan geuboh lagak keu padé. Nyan na. Pakon gét padé, na ujeuen kali nyoe sabe, sang-sang buet ujeuen nyang lagak padé. Padahai watée geupeugét Tuhan adak hana ujeuen pih lagak cit. Di Arab cukup langka ujeuen bu. Di Arab langka ujeuen, tapi uroe nyoe di Arab macam bak kayée kana. Udeb lagak. Kon ngon ujeuen teungku, pakon ipeuék ié. Ujeuen hana, tapi ipeugét silang, ipeuduek ié. Nyan kon saban, kon aneh cit teungku kan, kon ngon ujeuen. Ha, boleh jadi buet Tuhan. Ahli nyan teupeugét Tuhan ni kalon ateueh rumoh geutanyoe sigoe-goe ban tajak u Langsa keunan nyan bak toko Langsa. I ateueh kon beuton teungku, tapi timoh naleueng ideh i ateueh. Na bak kayée timoh ateueh beuton timoh. Nyan ateueh beuton timoh peugét Tuhan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng nyang syirik hana geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban. Ternyata Jibril geuuraikan, ada beberapa golongan umatmu Muhammad yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nyang keujeuet Nabi geuklik. Geutanyong lé Nabi, "Siapa dia Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Teumasok ureuëng nyang han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban, sahiran, ureuëng nyang na sihé." Ureuëng peulara sihé. Nyang meunyoe tameuceukat geusihé sang bak tanyoe hana lé ku. Bak tanyoe hana lagot lé sihé. Ka maju internet. Ureuëng item keu internet daripada ngon sihé teungku. Ah, kan? Ah, meunyoe jameun ureuëng lalée meurunoe sihé. Dan jameun kan na sihé, masa Nabi Musa cukup teuga-teuga sihé. Ah, sampai Nabi Musa geupeutalo sihé, kan? Sampai tungkat Nabi Musa geuyue tiek lé Allah jeuet keu uleue. Karena awaknyan ka ipeugah-peugah uleue teungku, geutiek tungkat Nabi Musa jeuet keu uleue, ibeudôh uleue nyan, iuet ubena uleue-uleue laén. Nyan tu, nyan sihé teungku. Bak Nabi Musa kon sihé, mukjizat geukheun untuk peutalo sihé. Bak tanyoe di Aceh jameun na tanyan. Nyang keujeuet teutajak keudeh Meulaboh itanyong dari pane teungku? Dari Teumieng ban tapeugah, dari Teumieng. Nyan awak Meulaboh teukeujot dari Teumieng. Pakon? Iya ka awak Teumieng ipeugah Teumieng teuga that sihé. Nyang kurang teutajak keudeh u Teumieng itanyong dari pane? Dari Meulaboh. Iya ka awak Meulaboh nyang beutôi lé tau. Na nyang ipeugah i Meulaboh nyan teucok icok breueh leukat ku igeulawa breueh leukat brum igeulawa jeuet keu unoe. Ipo unoe mandum. Ahli nyan icok boh reutiek itiek-tiek jeuet keu uleue. Nyang ipeugah i Meulaboh. Ma meunyoe jeuet lagée-lagée nyan watée darurat militer pakah ipeugah meunan. Rupanya awak-awak peugah uleue meusigoe ngon uleue payah plueng. Di Seruwe jameun nyan, di Seruwe. Nyang geupeugah lé ureuëng tuha-tuha awai, uroe jih awai, tapi jinoe hana lé tanggong. Uroe jih di Seruwe nyan ban taduek tajieb ié bak saboh keudè, syab, ban tajieb ié, syab, ban tajieb. Hana mamèh ié, roh takheun, ada gula sikit. Ha, icok sakai tamah aju, teungku lheueh jieb, cawoe aju, jieb aju. Ahli nyan teubiet inan, khuk batuk, pluk darah teubiet. Ha, teubiet darah aju. Pakon malèe jih. Jih taseumalèe jih peugah. Atau na ureuëng peugah meunoe lom ku meusisyab tapeugah lagée nyan ban tabeudôh ka meukeumat kursi bak punggong. Ha, ban tajak kursi-kursi ju meukeumat, meukeumat. Ya, jameun. Sampai na meuseujid saboh di Seruwe, Nyan na lheueh-lheueh peugah Teungku, nyang geupeugah lé ureuëng tuha awai. Han lheueh meuseujid nyan pakon, karena aneuk muda seurue nyan teuga-teuga that sihé watée nyan. Asai trok tukang jak keureuja keunan Teungku, ibeudôh ipeukaru ju tukang. Na meudua uroe geukeureuja tukang, ijak ju aneuk muda-muda. Icok linggéh beusoe nyan, keu ubé raya beusoe nyan, iwiet ju beusoe nyan sie, igulong ku. Lagée ubat jamok, pam itik keu. Icok palée nyan cikok sie, ipeuteupat laju. Alheuh nyan icok mata pheuet, igulong pam itik na. Beusoe-beusoe leumiek bak jaroe. Ubena utôh geukalon nyan, ku payah lakée idin plueng mandum. Han lheueh meuseujid, teuga that sihé awaknyan. Rupanya dudoe talong ngon tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Aceh lheueh akai. Keujeuet jameun kon ureuëng Aceh lheueh akai. Rupanya na sidroe ureuëng Aceh ureuëng ka tuha, geulakée teupeugét lagée nyan meuseujid. Bah lôn peugét keudeh meuseujid, jeuet, jeuet. Padum ongkoh, asai cocok ongkoh jeuet. Akhé dudoe keureuja aju gobnyan. Rupanya lagée abah nyan cit Teungku ipeulaku keu. Siap, iwiet lé beusoe gobnyan, keureuja aju keudroe keu ureuëng Aceh nyoe. Ka padum uroe ka han ék geutheun lé Teungku, sapeue han teugeuneuek cok ka abéh iwiet-wiet lé. Ka hén ureuëng meungon ngon jén. Ureuëng pasoe jén lam tuboh keunan. Teugeuduk secara hôi jén, oh, hana tuoh tanyoe kan. Na nyang model geuteuk keumeunyan lé, siap teut keumeunyan lé nyan ka geupeuduek apui keu, mita camplikling meusikilo, geutiek aju keunan, jibeudôh asab camplikling, ukuran Teungku kon ureuëng lam rumoh, kaméng yub moh payah lakée idin. Keunong kupi phét meusaboh glah, rukok Gudang Garam mirah meusaboh bungkôh, palét ija itam ija mirah. Ya dudoe siap. Di ureuëng jak pih keunan gak peugah, "Nyoe bak droeneuh kamoe lakée tulông, hana pat lé kamoe lakée tulông, Tuhan ka tuwoe geuh." Meugeumubuet nyan. Itanyoe cit kana peue beureusen deungon lasam camplikling. Ya dudoe meugeumubuet tu. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Kuala atau di Idi. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok? Kaôi. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacék seumprot baru na. Nyang model-model meunan, nyang kon nyang ku. Akhé contoh kan, muprang lakée meu'ah pak kan. TNI ngon TNA muprang. Awak TNI lawan GAM baru nyan. Pak, soe keuneuk peublah lé? Soe keuneuk peublah? Cit pike. Meusi ulama watée nyang geupeugah lé ulama. Oh, ulama gata? Meusi lôn kujak kuak peugah watée nyan. Hana trok meusigoe minggu pih umu ku. Meusi bang kujak lakée meu'ah, kujak bapak TNI pak. Bék neutimak lé awak GAM bah. Awaknyan awak Islam bah, na seumayang, sayang ma-ma awaknyan, aneuk-aneuk yatim lam kawan nyan. Bék neutimak lé, bék neuprang lé pak. Lôn keu bak TNI. Hana meukeudumang woe pih meunyo nyan bahasa. Ini GAM juga dia ya, ka nyang kok kèe lé phon. Kujak bak GAM kuak peugah. Bék katimak lé hai awak TNI nyan cara tanyoe, awaknyan pih hana pre-pre seumayang, cit ureueng Islam lom. Ikheun lé jaweueb nyang cungak rayeuk nggoe. Hana soe peudamé nunggu, tapi watée geupeugah Tuhan bui peudamé. Helsinki kan gob kaphé. Ibeudôh awak Helsinki jih plak iteken, rupanya nyang keubeuk bui lempap nyang kan. Aman ju, nyang meunan cit tanyoe uroe. Cit neukalon teuk Palestina ngon Israel. Ciak peudamé tiga. Beudôh ni awak Indonesia riak peugah nyan. Ilakée lé Amerika, ikheun lé Amerika, awak Kuala ka seungab keudeh ka timbak nuklir sineuk keunan, ka lét ma keu meusaboh nyan deuh. Aduh, jak je kan, nyan teuk geupeugah cara laén ni Tuhan nyan. Ya, geupeugah cara teuk na bui teuk mungken ke apa ya. Anai tu ditanyoe pih meunan ku. Ya, rupanya ureueng nyang musyahinan, bermusuh-musuhan, meudendam-dendam, han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban. Soe lom? Nya, nyoe nyang meunyangkot ngon geupeugah lé Pak Geuchik. Au mudmin khamrin. Orang yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban, termasuk mereka yang senantiasa minum minuman arak. Jieb minuman arak. Tapi watée tameuceukat, geumeuceukat lam kitab, min khamrin, sabe-sabe arak geupeugah. Maka hana geupeugah ata lagée ata lawét nyoe. Ha, kan? Tapi maksud daripada minuman itu, arak nyan, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan itu arak. Wa kullu khamrun haramun. Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok kesimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan itu hukumnya haram. Jadi, peue mantong nyang memabukkan, apapun jenisnya. Maka istilah bahasa lawét nyoe ikheun lé bahasa kepolisian narkoba. Nyan narkoba nyan dumpeue ka ilôb keunan, ganja narkoba, sabu-sabu narkoba, ekstasi, hana keudupeue-dupeue ata lawét nyoe nan. Nyan ka itamong lam narkoba. Ureuëng nyang jieb minuman arak, termasuk orang yang narkoba itu, tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nyang puta lom awak pane? Awak Palestina. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, ya. Nyang barang-barang nyang jeuet keu memabukkan, nyang jeuet keu mabuk, gadôh ingatan nyang meurusak pikiran, nyan mandum teumasok ureuëng nyang seunantiasa nyang memabukkan jieb minuman arak. Sigoe tajieb minuman arak nyan nunggu sampai 44 uroe. Sigoe mabuk ureuëng nunggu 44 uroe han geutueng ibadat geuh nyan lé Allah Taala. Ha, mabuk. Ya, tapi ata memabukkan nyan nyoe lakée meu'ah, Pak. I kamoe kan meudeungoe sagai ata nyan, meukalon hantom, tatakot nyang yo teumeunoe. Meusi lagée sabu-sabu, sabu-sabu. Nyoe kan sabe-sabe peugah sabu-sabu. Ta-eu hantom. Nyang keujeuet sang lôn tuan pike peureulée that daripada aparat keamanan ini perlu sosialisasi, Pak, kepada masyarakat. Neupeuturi bak kamoe ata nyan. Ni kamoe hana meuturi nyan. Meusi lôn, lôn peugah jeuet lôn. Sabu-sabu nyan bék kapajoh sabu-sabu nyang gura, icok sabu-sabu ijok keu lôn, lôn bék hana teupeue. Nyang yo arti nyan. Roh tapeugah-peugah sakét, icok teungku empat na ubat teungku, neujieb nyoe teungku. Cap ijok keu lôn. Oh, pidato tu sampai poh 3 malam roh ku. Teududoe treun inan kai drop droe ku polisi. Puta teuma hana meutateupeue api. Ya, meunan nyoe jeuneh nyan hana tateupeue ka. Ha, dak meutajeuet lagée haba nyan, ta-eu. Nyang paih bak polisi talakée eu sigoe, puta talakée eu, tukok idrop tanyoe lom. Ha, bukan lé, meunyoe meunan ureuëng nyang jieb minuman arak, teumasok han geutueng doa. Soe lom han geutueng, han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Au akilar riba, ureuëng nyang pajoh riba. Nyang ureuëng pajoh riba han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Teuh riba, adh'afan mudha'afah, harta yang berlipat ganda. Ha, watée tayue bayeue tasyarat, tayue tasyarat lé geutanyoe. Watée tapeu-utang péng keu gob 1 juta, 1 juta, takheun nyoe bayeue 1 juta 200. Nyan bak bayeue 1 juta 200 nyan jeuet keu riba. Geutanyong lé ureuëng, "Teungku, nyang 200 riba peue nyang 1 juta riba, Teungku?" Ha, meunoe cara tajaweueb ju sangat leubeh mudah. Hai, tatagun sie leumo saboh beulangong. Tacok sie bui sikrek, tacok sie bui pluek tatiek lam beulangong. Nyan nyang hareuem pajoh sie bui peue sie leumo? Ha, gara-gara sie bui nyan sikrek, abéh ban saboh beulangong hanjeuet pajoh nyan keuh meunan. Bak tapeugah 100 ribée nyang si. Lam 1 juta bayeue 100 nyan gara-gara 100 nyan 1 juta nyan jeuet keu riba. Lam tapeugah 1 juta bayeue 1 juta ju. Nyan, meunyoe meunan riba. Teumasok tanyoe cok péng bak bank na. Ha, takeubah péng bak bank jih laén ceurita. Péng tanyoe takeubah bak bank. Oh, ipulang lé bank leubeh. Nyan seudeukah jih. Nyang gura kon tanyoe cok péng bak bank. Talakée teuh mutang 10 juta. Ikheun lé bank, nyan 10 juta mutang, tapi tabayeue ka 10 juta, atau 11 juta, atau 11 juta, 10 juta 500, ipeuleubeh. Nyan jeuet keu riba. Meunyoe tataeu lam Quran ku, Allah neukheun, "Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulur riba." Hai ureuëng meuiman, bék kapajoh riba. Teuh riba, adh'afan mudha'afah, harta yang melipat ganda. Ya, ni kalau. 1.000 rupiah tapajoh péng riba geupeugah lam kitab, saban lagée tameuzina ngon ureuëng chik jih. Ngon ma teuh tameuzina, nyan dub dosa raya that-that. Lagèe meuzina ngon ma, sang-sang ku kon jeuet. Sang-sang meunyoe meuzina, gèt tameuzina ngon ureueng laén, sang-sang kon gèt, kan? Tapi meunyoe tabandeng, tapi 1000 rupiah tapajoh riba lagèe tameuzina ngon ureueng chik. Uroe jéh Teungku riba nyan payah tanyoe jak bak riba. Uroe nyoe meubalek riba nyan ijak bak tanyoe, lagèe lôn peugah bunoe raseuki. Rata rumoh ijak, jak peutabang. Nya, macam dum barang-barang nyang jeuet keu kredit hana tatu'oh cara jeuet keu riba. Maka ureueng nyang pajoh riba han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban. Soe lom han geupeuamphon desya, au musirran ala zina. Han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban teumasok orang senantiasa meuzina. Man geutanyong lé ureueng, "Ék na ureueng geumeuzina hana geupiôh-piôh, Teungku?" Teuka hék kon ka geupiôh. He kan? Teunyata na nyang hana piôh-piôh meuzina. Itanyoe uroe nyoe zina, Teungku. Zina nyoe nyang takheun zina bak tanyoe. Itanyoe nyang na deuh ureueng meuzina meunoe cuntoh. Ban tajak bak saboh rumoh, na rumoh inoe Kuala, Teungku, rumoh nyan hana soe duek lé. Ka lhèe buleuen hana po. Rupanya beudôh aneuk miet muda malam-malam bak ijak bak binéh jalan, ikalon teuma rumoh nyan na hu lampu bacut. Ibeudôh meupakat ramé-ramé awaknyan jak geurebek. Watèe geurebek, rupanya na aneuk muda sidroe, aneuk dara sidroe bandua lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Hana beuneueng bak tuboh, berarti meuzina. Nyan zina bak tanyoe kan? Kan nyan zina? Atawa meunoe bahasa, inoe ka meulayi, i Aceh ka na ata nyan. Lam moto, Teungku. Peudong moto bak binéh jalan, siap, moto meusen-meusen ka ipeumaté, tapi mantong meugok-gok moto. Rupanya udeb dong péng dalam. Beudôh awak WH, Teungku, igeurebek plak, igeurebek, bai teumeung ka awaknyan. Lagèe keujadian pat uroe jih bak lapangan Merdeka nyan. Na goe viral uroe jih tigo. Ka nyan nyang na deuh zina bak tanyoe. Tapi na zina model laén nyang hana deuh, nyoe nyang cukôp jai, Teungku. Ya, nyoe cukôp le zina hana deuh bak tanyoe. Toh zina nyang hana deuh bak tanyoe. Sidroe ureueng geupeukawen aneuk geuh. Watèe peukawen, Teungku, nyang peurtama syarat bak peukawen na linto, na dara barô. Nyang keudua na wali. Nyang keulhèe na saksi. Rupanya bak wali nyan na syarat lom. Wali beubèk pasék. Toh pasék? Pasék tinggai desya rayeuk, peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana geuseumayang, nyoe tinggai seumayang desya rayeuk, pasék. Wali hana geupuasa, ya, puasa. Tinggai puasa wali, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Wali hana geujak u haji, ka troh masa jak u haji, hana geujak, ka mampu hana geujak, pasék. Wali buka aurat, pasék. Wali hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, pasék. Meusigoe hantom deuh wali geujak beuet. Geupeukawen aneuk geuh, meunyoe meunan pasék, meunyoe pasék wali, han sah nikah. Geupeunikah aneuk geuh. Watèe peunikah, han sah nikah geuh. Watèe hana sah nikah, kuta geukheun. Zina geuh. Zina. Meutapeuzina aneuk teuh. Peugöt acara ubé raya, sie leumo meudua boh, Teungku. Peugöt acara ubé hebat keudeh, Teungku. Peugöt peulamin. Rupanya tapeuzina aneuk teuh, meuzina aneuk. Nyan meuploh thon jih meuzina. Meunyoe gohlom cre dua, gohlom maté dua, sabe-sabe meuzina. Nah, nyoe keuh musirran ala zina. Senantiasa dalam berzina. Itanyoe meunyoe meuzina bak lam moto bunoe, Teungku, sigoe meuzina. Takheun hanjeuet na jiulang meulhèe goe, lhèe goe meuzina. Tapi nyang i rumoh geutanyoe, Teungku, ka meuploh thon meuzina. Paki. Nyoe hati-hati keupada geutanyoe ureueng nyang ka tuha-tuha. Nyang na aneuk teuh. Bak tapeunikah aneuk teuh, leubeh-leubeh aneuk inong. Tanyoe jeuet keu wali nikah, meutapeuzina aneuk, imeuzina sabe-sabe, Teungku, paki teuma, ya Allah. Ya, nyang keujeuet kot raseuki rumoh tanyoe. Pakon han item mudah raseuki rumoh tanyoe. Tamita raseuki uroe-uroe malam. Rupanya ureueng meuzina lam rumoh. Nyan peunyeubab. Alheuh nyan na lom model meunoe nyoe nyang seuréng keujadian bak tanyoe i Aceh, Teungku. Teumaleuek hana pre-pre. Taleuek lhèe. Na nyang teuguwoe lakoe beu ôk ilhab teulat ipeuduek bu bang guwoe, hana kapeuduek bu laén hat ma keuh. Taleuek ka 10 ribèe, 10 ribèe lom taleuek. Geuseuôt lé peurumoh, "Tamah 10 ribèe teuk, keuneuk jak keudè." I peurumoh pih lagèe bak Alfamaret geude, jeuet lakèe-lakèe tamah lom. Teududoe ka peugah lé ama hana sadar, seukuroe nyan hana sadar. Adak hana sadar nyang taleuek rot. Keucuali kan na ureueng mabök, mabök, ureueng mabök geuteumaleuek rot taleuek ngku. Ureueng mabök geuteumaleuek rot taleuek. Na mabök nyang han rot. Meusi geusaja mabök geucita bunoe, piep sabu-sabu, piep ganja, nyan cit awai kan ka geuthab. Rupanya teungoh mabök meurôh teuk geutaleuek peurumoh rot taleuek. Rot taleuek pakon, gobnyan mutaadi nyan. Keucuali mabök gobnyan mabök biasa. I gobnyan hantom geujak u laôt. Ureueng jak u laôt nyang hana biasa ka mabök, teuk mabök laôt kan. Ka lheueh lôn jak lé u laôt ureueng jih ngku. Lôn jak u laôt lé padub malam inan laôt teuwoe, teutrok bak lantai nyan teuh lôn dong, teuh lôn jak, hanjeuet lôn jak lé meujungkat-jungkat. Lôn jak seumayang lam meuseujid, teungku meuseujid meunan meugok-gok. Pakon meunoe meuseujid nyoe teuingat lôn. Rupanya mabök laôt. Nyan galak. Nyang meusi mabök lam laôt nyan bak geujak laôt. Oh, geukheun kutaleuek lé, kutaleuek lé. Nyan dak meulhèe ribèe kutaleuek pih jeuet. Tadayang lheueh nyan pakon hai kan taleuek peurumoh-peurumoh pu taleuek ma keu mabök keu thon. Nyan na geuthèe, nyan na rot taleuek geu. Taleuek mabök moto, bak geuék moto. Keunan ureueng mabök moto, eh? Ha, nyan na peue ngku. Tapi meunyo mabök karena mutaadi, gara-gara narkoba dan sebagainya, nyan rot taleuek. Geutôi lé ureueng, "Hai Teungku, hana ideungoe lé jih Teungku kutaleuek." Iji taleuek hana meusti deungoe, nyang bui deungoe nyan nikah. Peurumoh ni Banda Aceh droeneuh, noe rumoh ni teumaleuek, rot ngku. Rot taleuek. Hana ideungoe peurumoh rot. Man Teungku geutuléh, paki Teungku geutuléh, na geubaca. Meunyoe geubaca rot cit. Ha, nyan hék di bagian-bagian nyan. Tapi nyang umumnya ureueng meunan, watèe lheueh geutaleuek, taleuek lhèe, plak geutaleuek lhèe. Teududoe geujak peugah bak Teungku Imum, "Uroe nyan Teungku Imum lôn lagèe haba nyan, hana sadar lôn." Nyang habéh gura teuh geukheun bak taleuek laén, teuh geulapor bak Teungku Imum laén. Bang geutôi Teungku Imum nyoe lagèe nyan hana rot, padahai kon lagèe nyan geukheun. Meutawoe taéh di lôn ngon peurumoh teuh, nyoe sabe-sabe meuzina. Zina sabe-sabe. Ureueng meuzina teuh taeu lam kitab ku, lam kitab Jawaqit Jawahir na geupeugah. Nyang ureueng meuzina singoh di akhirat Teungku, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah. Nyoe ka rôh lôn peugah bahasa ansang, dajeue bahasa nyoe, tapi nyan meunan lam kitab peugah. Ureueng nyang meuzina di akhirat lam padang mahsyar kon geuseumalèe Tuhan. Nyan tanyoe agam nyang meuzina lakèe meu'ah bang. Hanjeuet jak meukeue lam padang mahsyar, payah trép u likot. Pakon geupeurayeuk keumaluan lé Allah Taala, geupeuhina tanyoe lam kawan ramé. Ah, keu payah trép meulikot jak. Ya, ejek lé gob. Oh, ya, bawa kontainer sekarang, ya. Nyang ureueng agam. Ma ureueng inong ku, di ureueng inong, nyoe lakèe meu'ah. Iteubiet ie bak keumaluan gobnyan, khieng that-that, khieng that-that ie nyan. Hanya meuteubiet asèe saboh lam nuraka ngku. Iteubiet asèe nyan, asèe lam babah asèe apui nunggu. Meusua bak punggong nyan. Meujilet-let ilèe asèe nyan. Igat nyang geuplueng saboh nyan, ku khieng luar biasa. Nyan lam nuraka ngku, ureueng lam nuraka, hai icom bèe. Padahai nuraka ka cukôp khieng ngku. Tapi khieng ureueng meuzina leubeh lom hanco bèe nunggu sampai ureueng lam nuraka ideuek-deuek nyan. Ikheun lé ureueng lam nuraka, "Kak, bèk keunoe, Kak, geutak khieng." Geuplueng tagoe jih, "Cupo, geutak khieng droeneuh, buet nyan ata tapi." Ah, apa tu keu aneuk-aneuk tikoh cak ceuneuk lahé kuat. Meusi kan? Ah, meunan that langganan droeneuh, tak khieng lagoe bèe. Geuplueng keudeh saja ureueng Jawa, oh, awak Jawa pih ka, oh, coreng ni droeneuh sek bau tenan lagi, tak patai ni koe. Oh, awak Jawa, com bèe. Zina. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, geupeugah lam Quran, huköm nikah. Ha, fankihu, geuyue meunikah bak geutanyoe. Sampai geuyue meunikah, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Jeuet meunikah bak kamoe agam peuet. Peuet boh jeuet meunikah. Keupeue geupeugah sampai peuet boh meunikah? Bèk sampai teujadi zina. Walaupun bak geutanyoe inoe Kuala hana soe peubuet. Tapi na teungku, igob ini kalon di Arab peuet boh peurumoh. Awak Arab teungku. Nyang awak Arab nyan lôn kalon watèe mugrib nyan di Jeddah, daerah Jeddah na masjid bak binéh ie saboh. Ipeugah Masjid Apong. Ilôn lôn pike Masjid Apong ateueh ie nyan kon. Meuseujid lagèe meuseujid tanyoe nyoe kan. Ha, yub kan krueng nyoe kan. Ijih bak binéh laôt jih peugah meuseujid meunan, ipeugah tamèh jih, ipeugah Masjid Apong. Rupanya lheueh lôn seumayang, lôn kalon, teuk ma bak binéh pasi nyan. Ureueng geuduek-duek watèe lheueh mugreb, igob lampu dum peungeuh dum. Ileueng tika inan ku. Ileueng tika ureueng Arab nyang geuduek dalam tika nyan. Nan na ureueng inong meulhèe droe teuk pakai-pakai cadar ureueng inong nyan. Ilôn lôn pike aneuk geuh. Ha, lôn kalon lôn pike aneuk geuh, rupanya kon peurumoh geuh. Na nyang iba aneuk lom, na aneuk-aneuk inan, na ureueng inong meulhèe droe, na aneuk ubit-ubit. Alheuh nyan lheueh nyan duek-duek peugah haba pajoh makanan, gulong tika-tika beudôh ék moto beurangkat. Ha, sampai lôn tanyong-tanyong ilôn nyan peue aneuk ikon Teungku, nyan peurumoh iba lhèe boh. Lhèe boh peurumoh jeuet peusaboh sapat, peusaboh tika ju. Hana karu-karu gob ideh nyang bai Arab. Itanyoe geuh nyan dak ba peurumoh teuh lhèe boh saboh tika. Igulong tanyoe lam tika ipeulelang ie. Peugah Telaga Tujoh ideh neubeudôh ideh. Kamoe bak woe balèe ba. Ha, ni kala. Igob ya Arab kan. Maka geupeugah teuk, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Jeuet meukawen peuet boh. Nyang keujeuet ureueng inong peuet macam geupeugah Tuhan. Droeneuh ureueng inong peuet macam leubeh han. Nan teupeue ureueng inong peuet macam peuet Tuhan. Ci neukalon ureueng inong. Nyang peurtama na ureueng inong panyang. Nyang keudua paneuk. Nyang keulhèe pijut. Nyang keupeuet teumbon. Maka keupeue peugah peuet macam? Supaya kamoe agam ban meukalon hawa meuyang panyang nyan. Ka na i rumoh. Lagèe tiang bendera ureueng. Ban taeu hawa teuh nyang paneuk nyan, i rumoh pih siat gadôh ka lheueh ija krong. Ban taeu hawa teuh nyang pijut nyang langsing nyan, oh ka na i rumoh. Ha, nyan ata kilometer 3. Ban taeu nyang teumbon, hawa ku nyang teumbon nyan ata kilometer 5. Teuh taba ngon Honda payah tiep umpang seumén saboh maham jungkat. Ka na peuet macam, geupeugét kulét Tuhan, kulét pih peuet macam. Ureueng inong ka peuet macam kulét. Na ureueng inong geupeugét Tuhan putéh that-that, putéh jukôp brat ju putéh, teuta-eu sang urat-urat geuijo teuh, putéh. Ha, teuh nyang keudua geupeugét Tuhan na putéh that, putéh bacut seudang, tapi gleh. Teuta-eu gleh meunan. Nyang keulhèe geupeugah itam lé Tuhan. Na ureueng inong itam manis, itam meunan, tapi ék taeu ku. Ha, na nyang keupeuet geupeugah Tuhan itam kleng lagèe awak Rohingya. Nyang keujeuet watèe awak hanyot awak Rohingya keunoe. Uroe jih ka lheueh hanyot sigoe, dudoe ka hanyot lom baroesa maju-maju. Teuh dudoe taeu teuh bak komentar ureueng bak HP, ka cok ka peuleueh u laôt keudeh. Ha, keunoe u Aceh sampai pulan ini itu, malu that ureueng nyang uma-uma tu. Pulan ini itu keunoe ka bak pakon ureueng hai tueng awak Rohingya. Sebab hi lagèe bah moto. Ci meunyoe hanyot awak Turki keunoe, awak Palestina trok keunoe, nyang meurupa-rupa awak droe, di awak Islam hai ka bantu. Hana mangat, bèk, awak u laôt, ilong bah rumoh lôn pih jeuet, lagak-lagak keu mah tatueng. Awak Rohingya teuh taeu lagèe katron Thailand hi soe nyang ka lheueh ilham. Nyan kala. Maka ureueng inong nyang geupeugah Tuhan. Maka tanyoe pih sangkira ban peuet boh nyan na i rumoh tanyoe sang. Lôn peugah lôn kan, walaupun lagèe haba nyan nyang beugleh that han, tapi mengurangi. Mengurangi nunggu. I tanyoe ka jiôh bacut ngon nuraka. Meunyoe ban peuet boh na, meusti tanyoe ka lheueh tameukawen peuet macam nyan. Nyang pijut, nyang teumbon, nyang paneuk panyang, lheueh nyan kulét lagèe haba nyan nyang putéh that-that, na nyang putéh seudang, nyang itam nyan, lheueh nyan nyang itam that. Ka lheueh na ban peuet boh nyan, nyan sang hana galak dilèe ku. Ban taeu saboh inong kôp lagak putéh that-that, tinggai di nyang rumoh ipa u, ma kôp brat putéh, ureueng pantai lebu. Ban taeu putéh biasa hawa ku sang sinong nyan, tinggai teuh ka lheueh na ipa ata awak Idi. Nyang keudua, ban taeu nyang itam, itam manis. Oh, ka lheueh na nyan. Ha, awak Sungai Paoh. Teuh la itam kleng nyan, oh, ma hawa ku la itam kleng nyan, pak atai kuala pih hana kudoh ba. Ya kan? Mengurangi. Ah, hana that galak dilèe nyang ban peuet boh ka na. Nyan, neukalon, maka geupeugah teuk jeuet meukawen peuet. Meusti tatanyong bak ureueng inong, pakon ureueng agam hana neubi meukawen dua, meukawen lhèe. Geuseuôt lé ureueng inong, pasti jawaban ureueng inong, "Han ék," teungku, pakon han ék? Hana adil. Ah, ka hana adil kan? Nyo kan? Nyang kon nyan, nyan jawaban keu peusak ho. Meusti tapeugah, "Hana adil," teungku. Tajaweueb, "Meusti adil jeuet." Han cit. Geupike lé ureueng inong ladôm adil ureueng inong meunoe, ya, ladôm nyang salah cara seumike. Tanyoe ngon akai kon ngon agama taseumike. Idroeneuh neuseumike adil kiban mi, meusti meunoe nyoe, ci neueu beuh, nyoe meusti adil bak droeneuh. Meusti kan nyoe lakoe, contoh lakoe droen meukawen dua. Nyoe ureueng inong nyoe tapeugah nyoe inoe cit ka geujak woe ju kan. Meusti lakoe droen meukawen dua. Geubloe teuk méuh. Geubloe méuh keu peurumoh phon dua mayam. Keu peurumoh keudua dua mayam. Dua mayam, dua mayam. Nyan nyoe adil. Nyoe kan? Nyoe lagèe adil kan? Meusti geujok péng keunoe 1 juta, keunoe 1 juta. Adil kan? Geupuwoe saka keunoe 1 kilo, keunoe 1 kilo. Adil kan? Ha, kan? Meusti geupuwoe keunoe sie leumo, keunoe sie leumo. Adil kan? Meusti geupuwoe eungkôt keunoe siteungoh kilo, keunoe siteungoh kilo. Nyoe adil? Kon. Pane nyoe meunan adil? Ijih adil nyan meunurot keubutuhan. Meusti beuadil lagèe nyan teungku, tanyoe na aneuk teuh lhèe. Saboh sikula SD, saboh SMP, saboh SMA. Eunteuk tajok péng beungoh na adil? Teuk tajok péng jajan na adil? Meusti tapeuadil, teungku, teuk tajok péng siap, tayue baréh ta aneuk, takheun bak aneuk, "Sidang mandum ya." Beudôh yah i geudang geukheun, "Nyoe aneuk ayah kah nyoe." Hana lé ureueng paleng adil, lheueh Nabi Muhammad ayah kah aju aneuk. Ya, péng jajan cok beuh. Ya, adil ayah kah, cok SD 5.000, SMP 5.000, SMA 5.000. Ka eu ayah kah, cukôp adil nyan. Nyoe adil. Nyang SD 5.000 bak jaroe icôm, "Makasih, Pak." SMP krot muka, SMA icok taloe patu, icut bak takue ayah igantueng. 5.000, neujak droe neuh mak sikula bah tinggai kèe keu ngon mak rumoh sikula neuh. Nyan neuh pane nyoe adil, meunurot keubutuhan. SMP, SD limong, SMP 10, meunyo SMA tajok 20, nyan adil. Meusti geupeugah lé ureueng keunoe 1 kilo, keunoe 1 kilo, neupuwoe eungkôt keunoe siteungoh kilo, keunoe siteungoh kilo. Buka sidroe ureueng agam geumeukawen inong tuha kok ramé ka aneuk, na aneuk meulimong. Geumeukawen di nyang barô saboh teuk, nyang gadis. Meusti beuadil, teuk geujok teuh péng keunoe 100.000. Nyang phon geumeukawen nyoe, nyang geumeukawen keudua nyoe, jih gadis, geujok péng 100.000. Jadi 100.000 ka beureh. Tapi ban geupuwoe rumoh 100.000, igak nyan nam geuh rumoh. Aneuk geulimong, droe geusidroe, geupuwoe teuk 100.000, hana adil. Hana trok meutika uroe geupajoh 100.000 nyang phon, ye na peue ipok, na peue ipajoh 100 sidroe siuroe. Geupuwoe teuk eungkôt, meunyoe siteungoh kilo, inong keudua tapuwoe siteungoh kilo, siteungoh kilo jih dua uroe jih ipajoh. Inong phon teungku nam ipajoh siteungoh kilo. Beungoh tapuwoe seupôt hana jipuwoe pajoh lé. Meunurot keubutuhan. Inong phon inong tuha, nyang keudua inong muda. Inong muda eunteuk tawoe tapuwoe coklat, tajok keu jih coklat, pakon jih gadis. Inong tuha bèk tapuwoe coklat, cirét ih. Ijih ranu ipajoh. Nya kan? Ci teumiké that. Adak tajak peumeu'en lagèe nyan. Inong keudua i Medan tinggai, bak mall taba, tapeuék bak mall, tapeuék keunoe wét keudeh, ék lift. Ijih ci ideh tinggai keudeh tapeumé. Inong di Kuala, bak lift keudeh umak bak mall taba, ulam sa sisat geuh. Ban troh keudeh, troh bak lift, ban geu-eu reunyeun, ék keudroe, ha, ék ku ilong, ha, ék ku, ha, ék ku. Ban geu-eu reunyeun, tsunami ka ék reunyeun watèe. Ijih kan keunan inong tuha keupeue keudeh bak mall taba, bak Abu Paya Peusi tu raja. Taba bak Samadiyah. Meunurot keubutuhan. Hai kon hanjeuet tapeumeu'en lagèe abang nyan, tapeumeu'en sigoe-goe lagèe abang nyan. Ingat nyan meugeuék moto pih mumang geuh. Ha, nyang keujeuet meunurot keubutuhan. Itu keadilan. Meunyoe meunan adil, meusti sidroe ureueng inong, ureueng agam geumeukawen dua boh. Geupuwoe bak inong keudua nyoe inong muda 100.000. Keu inong tuha geupuwoe 300. Nyan barô adil. Nyoe mi? Droeneuh pih malam nyoe barô sadar nyoe. Barokon geupike meudeh adil. Puwoe keudeh sakai teungoh kilo, keunoe sakai teungoh kilo. Meutabloe bajèe keudeh, tabloe bajèe keunoe, gohlom teuntèe saban mi eu. Inong nyang keudua iji gadis ubeut tamat SMA, iji bajèe 2 meter ka sép iji. Idroeneuh badan ubé leumari 2 meter han sép. Lheueh na bajèe ka hana rok. Ha, maka nyang inong keudua, nyang keudua nyan 2 meter ija, droeneuh peuet payah neubloe. Ha, meunurot badan, meunurot nyan. Ha, itulah keadilan. Di salah sabe-sabe deungon cara bak tabi keadilan. Di ureueng inong nyang alasan, "Peue meukawen ureueng agam hana adil." Hana adil, sabe-sabe hana adil tanyoe. Pantai tatanyong adil, meuadil pih hana geudoa. Ha, meunan adil. Bukai lé. Inong di glé tatawoe, siap tawoe inong di glé. Tapuwoe bieng-bieng, bieng tapuwoe keudeh u glé. Ha, puwoe udeueng, puwoe kreueng geulungku i glé tinggai. Ha, imai inong inoe i kuala, boh drin tapeutrön i glé. Ha, meunan, ya kan? Tapeutrön boh glé, boh drin. Imai inong i kuala tapuwoe kreueng geulungku, cit ngon geulungku ipoh tu tiep uroe nyan. Ha, buka. Meunyoe meunan, ureueng nyang meuzina hana pre-pre, han geutueng, han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya-, Salam, ureueng han geupeuamphon dosa. Nyoe ceurita Nabi mantong bak binéh bukét bunoe, mantong geuklik nyoe geuceurita lé Nabi bahwa datang Jibril bunoe. Au aqal walidain, termasuk durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureueng durhaka ngon ma ngon yah teungku nyoe ceuneuk. Itanyoe uroe nyoe lakèe meu'ah, meuma ureueng chik teuh hana turi kadang. Padum droe ureueng chik tanyoe. Itanyoe tapike ureueng chik tanyoe mak tanyoe sidroe ngon ayah sagai. Kon teungku, ureueng chik tanyoe nam. Ada enam orang orang tua kita. Nyoe nyang beutôi. Nyang peurtama nyang peulahé geutanyoe teungku, mak teuh. Nyang keudua ureueng chik geutanyoe ayah teuh nyang mita raseuki keu geutanyoe nyang seucara adat gara-gara gobnyan na geutanyoe. Nyang keulhèe ureueng nyang bri aneuk keu geutanyoe, nyan ureueng chik teuh. Soe? Mak tuan teuh. Nyan ureueng chik teuh. Di mak tuan nyan pih teungku, watèe geupeulahé peurumoh geutanyoe jameun, meusi droeneuh ureueng inong watèe geupeulahé kamoe agam jameun, saban lagèe geupeulahé droeneuh. 9 buleuen lam kandungan. Na nyang kureueng bacut kadang. Kadang-kadang cit na nyang leubeh. Malah watèe geupeulahé kadang-kadang na nyang payah operasi. I peurumoh geutanyoe nyan watèe geupeulahé lé mak tuan tanyoe jameun operasi, geuplah pruet kadang. Alheuh nyan geupeurayeuk, geujok bak beuet, geujok bak sikula, alheuh nyan geurawat, sakét, geupeuubat sampoe trok ka rayeuk geujak jok bak sikula. Watèe jok bak sikula, tamat kuliah, ka keureuja bak kantô camat, keureuja bak kantô bupati, beudôh kamoe agam jak lakèe. Watèe talakèe tatanyong padum jeulamé, geuseuôt lé mak tuan geutanyoe, "Neuba jeulamé meulimong mayam mantong." Meusi tapeugah, ijih bak kantô camat ikeureuja. Limong mayam tajok. Nyoe lakèe meu'ah, contoh. Bèk ilham droeneuh nyang keureuja bak kantô camat teuh. Ban tajok meuh limong mayam, meusi simayam meuh 3 juta. Limong mayam, 5 kali 3, 15 juta. 15 juta tajok péng keu gobnyan, siap tajok 15 juta, geucok aneuk geujok keu geutanyoe nyang ka meuploh thon geuuseuha. Sangkira geukheun lé mak tuan watèe nyan meunoe geukheun, meusi nyoe kamoe teungku meujak lakèe. Mi, aneuk droeneuh padum jeulamé? Geuseuôt lé mak tuan, "Hai teungku, aneuk lôn hana payah neuba jeulamé, teungku, cit lôn neuk jok keu droeneuh teungku." Hop, seunang até nyoe sang kapri. Rupanya geukheun lé mak tuan, "Hana payah teungku ba jeulamé, teungku bayeue mantong ongkoh useuha. Ongkoh lôn useuha jih teungku. Ci teungku mat kalkulator, teungku tuléh mantong, nyoe mantong teungku bayeue." Siap, mantong mat kalkulator. Geukheun lé mak tuan, "Nyang peurtama teungku, ya, teungku bayeue pampers." Nyang i peurumoh droeneuh jameun teungku lhèe siuroe simalam nyang trok lhèe goe teungku itoh iék, tumboh iék, that cai iék teungku. Pampers, abéh pampers 15 boh guni mandum. Pampers 2500 saboh. Saboh-saboh guni 1000, Arab 100 boh leubeh teungku. Kali 15. Teungku kali ju 15 boh guni, ya pampers. Nyang keudua teungku susu. Ya, lôn bi dik teungku aléh 3 minggu na ipiep, aléh nyan ka susu Dancow laju teungku. Nyang susu Dancow nyang rayeuk-rayeuk nyan 3 uroe saboh teungku. Yum Dancow watèe nyan 18 ribèe teungku. Na abéh nyan 50 boh kotak teungku kali dak. Aléh nyan teungku, aléh nyan lôn jok bak SD, nyan beungoh 5 ribèe teungku. Tiep-tiep uroe 5 ribèe, 5 ribèe nyan jajan ni teungku. 5 ribèe, man 6 thon inan teungku, teungku kali nyan mantong. Aléh nyan bak SMP teungku, nyan SMA nyoe ka iék 20 nyang geuyue bayeue nyan. Aléh nyan teungku, nyan ôk jih jameun keuriteng lagèe Indomie maté kompor. Lapan goe lôn ba bak salon. Barô teupat lagèe nyan. Kulét jih teungku meutuwah itam lagèe lé speaker. Abéh skincare teungku sang na 50 boh kotak. Saboh-saboh kotak nyan 10 boh ko. 80 ribèe saboh yum skincare. Teungku tuléh nyan mandum. Ka, ci teungku peutrön keunira, keunira nyan, nyang kalau laén, mandum peutrön keunira mandum mata sya Arab meureumpok 1 miliar. Geukheun lé mak tuan, teungku bayeue nyan meuntah na pih haba jalan meu'èh. 1 miliar yum aneuk keuh. Ongkoh usaha, nyang rot takheun neupasoe lam kulkas, neuboh éh, neutiep lam uroe. Bak tuan that nanti. Kadang nang kongkol dah. Hana soe tueng. Tapi ci neukalon teuk, limong mayam, 10 mayam, tujoh mayam, tajok jeulamé, geujok aneuk, geubulat keu geutanyoe. Ho nyang taneuk ba, taba, peue nyang taneuk peugöt, peugöt. Pajan nyang taneuk puwoe, tapuwoe. Nyan, meunyoe meunan mak tuan nyan adalah ureueng syik teuh. Nyang keujeuet durhaka ngon mak tuan, durhaka lagèe ngon mak droe teuh. Walaupun hana sadum that ngon mak droe teuh, tapi nyan ureueng syik teuh. Teuh tanda bahwa nyan ureueng syik teuh, meunan tai lheueh tameunikah ka lheueh taéh ngon aneuk geuh, nyan mak tuan teungku sampai han gadôh lé ie seumayang tanyoe ngon mak tuan, ya kan? Gadôh ie seumayang ngon mak tuan. Ha? I kamoe agam lheueh tui seumayang na mak tuan di sampéng. Keubeutulan lheueh geutui seumayang nyan beusireuek pam reubah. Tamat mak tuan tapeubeudôh, ék bateue ie seumayang. Ha? Meusi teukeudi teungku tameucre ngon aneuk geuh, ngon aneuk geuh ka tacre. Tanyoe ka hana hubungan lé ngon nyan, nyang ngon mak tuan jeuet meukawen? Han ku. Meusi mak tuan ka meuninggai lakoe geuh, gobnyan ka meuninggai lakoe ka janda. Mak tuan nyoe janda. I tanyoe pih meuninggai peurumoh teuh, ka duda, tanyoe duda gobnyan janda. Jeuet meukawen? Peue jeuet kheun bak mak tuan, "Ho neumak, droeneuh hana lakoe, lôn hana lé peurumoh nyoe 2024." Peue tagabong partai keudeh dua? Hanjeuet. Teutap hanjeuet meukawen. Sampai pajan hanjeuet meukawen? Sampai kiamat donya. Sampai kiamat jih hanjeuet meukawen. Pakon mak teuh. Meusti lôn peugah sampai maté, kadang-kadang na ureueng hana maté-maté. Tapi sampai kiamat, han sah tameukawen ngon mak tuan. Pakon? Walaupun ka tacre aneuk-aneuk, karena nyan mak teuh. Nyang keujeuet beugöt ngon mak tuan. Langka na ureueng göt ngon mak tuan. Oh, watèe teungoh göt-göt ngon aneuk geuh nyoe, tapi pih duda pun takheun keu mak tuan. Nyi geulugong, nyi lutong. Lutong keu mak tuan. Ini ni pelet nyan dum ho roh jih. Ini ni pelet keu mak tuan. Alèh nyan teuh lom ureueng chik teuh yah tuan, nyang keujeuet peugah keu yah tuan, aneuk keuchik, geujok keu nyoe. Tapi na ureueng teungku kan, teuh geuwoe yah tuan, muak geuwoe yah tuan, nyang meulintèe keu rak dapu kudeh geuda julang bangka jih ju. Sira ikheun, sira itreun ikheun ju ka iwoe lom mawah nyan. Mawah ikheun yah tuan. Di yah tuan pih na nyang teuwoe meulintèe gobnyan cru rak jeunila keudeh. Geukheun lé yah tuan, asai lutong lé pap nyan asai ka meumpeuen ka trok iwoe. Keu meulintèe lutong geukheun. Ha, meunan. Sibak meumpeuen saja lutong nyan. Ha, neukalon nyang keu meulintèe keu aneuk. Kan nyang abéh gura kan keu nyang geukheun keu meulintèe geujih keu aneuk geuh lah kan. Nyoe ka bak keu yah tuan, yah nyan. Ha, kheun keu yah tuan ingkong nyan. Nyang ijak ngon meuhingkong batèe meunan. Nah, hanjeuet meunan, bufèr ngon yah tuan. Ha, bila peureulèe tawoe sab teugom jaroe Bapak, "Pak, assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam," ikheun yah tuan. "Ya, sehat nyoe, Pak?" "Alhamdulillah." "Tarukok, Pak, tibak, ka nampak lagèe." Ayah tu tam tu blek geupie kan. Ka cukai teugok, "Teufak rukok tu, Pak." "Oh, gèt, ha, apa?" "Oh, ma nyang pat dua nyan limong bak adik, abloh laén leh." Ah, siap. Jok ju péng gèt. "Empat, Pak, ha, kan keu gata gitu." "Alhamdulillah." Ha, ni punya Pak. Ya, ngon ayah tuan. Beubereh bacut. Bukai lé. Ho ka trok cerita, durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureueng nyang durhaka terhadap dua ibu bapa nyoe, ka lheueh tadeungoe cerita-cerita kôb jai. Di Aceh pernah viral dengan cerita Amat Ramanyam. Ya kan? Nyang jeuet keu batèe. Alèh nyan pat lom di peue? Di Padang jameun. Ha, kan? Ka lheueh na cit cerita-cerita anak durhaka dan sebagainya, ureueng nyang durhaka kepada. Rupanya di masa Nabi teungku sidroe aneuk muda bernama Alakamah. Aneuk muda Alakamah nyan ureueng ganteng, tampan, ku saleh aneuk Alakamah. Rupanya teungku, bak saboh uroe Alakamah ikalon sidroe aneuk dara kôb lagak tari aneuk dara nyan. Ikheun bak mak, "Mak, nyang pat neuk, lôn neuk meukawen, Mak." "Uma, alhamdulillah that aneuk kamoe ka neuk meukawen. Paih that-that aneuk. Ngon soe neuk kamoe kawen?" "Itu nyoe teuk ngon sinong nyan, Mak." Pat sinong jih. Geukalon teuk. Siap geukalon lé ureueng tuha, ban geukalon lé mak. Geukheun lé mak, "Aneuk eu, meunyoe ngon sinong nyan bèk aneuk." "Pakon, Mak?" "Hana galak aku keu sinong nyan. Akhlak, adab sinong nyan hana gèt." Nyan. Hai mak, ilôn galak ku keu si inong nyan. Geuseuôt lé mak, 1000 jeuet kameukawen laén aneuk, 1000 laén jeuet kamita, tapi nyang bèk ngon si inong nyan. Iseuôt lé aneuk lé Alkamah, ilôn 1000 jeuet neubi laén, han kutueng meunyoe kon ngon si inong nyan. Nyan, rupanya han itueng ata ureueng chik bi. Geukheun lé mak, bèk aneuk, han ipatéh Alkamah, teutap imeukawen ngon si inong nyan. Nyan, nyang keujeuet hai mi meutuwah, ci neukalon teuk, maka bahasa jameun meunyoe takalon bak muka teududoe hana treb keucewa. Tapi meunyoe takalon bak até meusampoe akhé bahagi, nan deungoe. Meusi takalon bak muka teududoe keucewa, tapi meunyoe kalon bak até meusampoe akhé bahagia. Ci neukalon teuk ureueng nyang kalon bak muka, kan hanjeuet kalon bak muka, bèk salah. Tapi meunyoe seumata-mata kalon bak muka, hana kalon bak até. Jadi ureueng tuha jameun kon muka geukalon, tapi akhlak adab geukalon. Nyang keujeuet neukalon teuk ureueng uroe nyoe hana treb beurtahan dalam pernikahan, pakon kalon bak muka. Artis buta kureueng artis nyoe. Buta kureueng artis nyan. Kulét jih putéh gleh, alèh nyan dumpeue lagak. Artis nyan ngon peugleh higoe mantong, nyan peugleh higoe 100 juta abéh péng. Peugleh higoe. Itanyoe peugleh neuheun 3 hektar hana dit na abéh péng. Tapi ci neukalon artis nyan teududoe teungku, padahai teuta-eu ya inong tari, ya agam ganteng kaya, teududoe pisah. Pakon? Mungken kalon bak muka, hana kalon bak akhlak dan adab. Dub na le keucewa neukalon artis. Ayu Ting Ting nyoe barô ineuk meukawen lom ku. That treb hana janda. Eh? Hana soe lakèe-lakèe beureukan. Itanyoe i Kuala teungku. Oh man. Nujoh gohlom lewat kana ureueng kirém WA malam. Purung lakoe nyoe gohlom lheueh seuleusai ngon lakoe nyoe laén kana ureueng lakèe. Ta-eu ureueng hi gah neumoe saoh, tapi meurupa-rupa ureueng lakèe. Ayu Ting Ting cukôp treb ka teungku. Jak sitat lakoe ban saboh nyan sampai tanyong bak gob, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Nyan itu alamat palsu ibi. Ayu Ting Ting lagak, tapi pisah ngon lakoe hana treb. Cici Paramida teungku lhèe nam buleuen imeukawen pisah teungku sampai uroe nyoe hana imeukawen lé, jiji hana deuh bak TV. Apa kurangnya mereka? Nia Daniati kok beulagak ureueng lakoe jih pengacara Farhat Abbas. Pernah ikheun lagu lé Nia Daniati jameun, "Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku." Ha, pike lé Farhat Abbas dudoe jak pulang. Cok. Ijok bak ma nyoe. Ka pisah awaknyan dua. Kop jai artis-artis. Buta kureueng awaknyan. Mandum neukalon. Alèh nyan teududoe nyang nyoe bèk lôn peugah ata awai, meunyoe tapeugah nyoe cukôp jai ceurita-ceurita awai. Nyang ata-ata dudoe neukalon. Uroe jih kan Tamara Bleszynski nyang meukawen ngon awak Aceh, na teuingat? Teuku Rafli, baroesa aneuk-aneuk geuyue ék caleg inoe i Aceh. Tamara Bleszynski nyan awak keuturonan Belanda lé yah. Ha, lagak keudeh, ureueng Aceh lakoe Teuku Rafli lé pane ureueng Sigli beuh. Ha, uroe jih ka saka Ramadan lagèe nyoe ka ta-eu ubé-ubé raya pamflet ka teungoh jieb jus pohon pinang Teuku Rafli. Minumlah jus pohon pinang ka ngon Tamara Bleszynski. Teududoe ibeudôh Tamara jak cre lakoe Teuku Rafli. Ka keu Teuku Rafli ka payah jieb jus pohon pinang nyan keudeh dua langcut. Peurumoh cre lakoe na lam agama icaleuek neukalon. Oh, tan maju ka artis-artis cre lakoe tu. Nyan neukalon. Alèh nyan ci neueu lom, uroe nyan soe, nyang peue ikheun nyan. Alah. Na geuh nyang ipoh lakoe keunan uroe nyan. Lesti. Lesti Kejora. Ini gara-gara lagu Bang Banting Dedek Bang. Icok buam di tumpom. Arab meucre dua. Alah dudoe göt lom ni. Nyoe teungoh sibok kan nyoe bak kantô KUA, neuria Ricis. Ureueng Aceh jih nyang pih ka teungoh gabuk ria Ricis. Ha, neukalon puta kureueng, neumeucre teududoe. Nyang teurakhir lom uroe nyan ni soe ka Inara Rusli kan. Pakèk nyan lom pakèk cadar Inara Rusli. Ngon kasus ngon si Baygon. Ha? Peue? Oh, Virgon, nah, karab salah nan gob. Ka meucre cit puta kureueng teuma neukalon. Watèe syab meucre jih ureueng agam laén meurupak-rupak keudeh. Na nyang kheun lom dub nan peurumoh tari ka trép meucre. Ka mita laén kok bangai kah? Ikheun kok bangai. Ijih meu-eu hai lé. Rupanya meucre neukalon. Tapi ci neukalon nèk geutanyoe jameun, ma yök geutanyoe jameun, ma chik geutanyoe jameun, hana cre-cre, padahai meugeukalon tan muka geupeukawen lé ma lé yah. Ureueng jameun cara peukawen meunoe. Ureueng rumoh blah runoe geujak rumoh blah radeh, sabe-sabe inong geuh. Geujak kak ni bak kak ma. Ma, ma, assalamualaikum. Na kak ni, kak ma di teungoh geuteumurah bak mon. Waalaikumsalam. Tho. Lôn, pat keuh, ma? Pat teungoh kuteumurah. Bèk ilèe beuh. Puta kak ma? Na pliak bacut ni. Na, tapi hana gèt maté neuh. Kok khie pliak, hana uroe neuh, kok payah neuh hana maté, rab maté kèe-kèe bak kumaté jih. Manjeuet. Hom cit kabi ju bèk keuneuk tagun kok reugak ata geupuwoe bunoe. Na ka keu jok-jok pliek. Oh ma, bèk ma tham bacut ni. Aku duek-duek peugah di haba teungoh pajoh-pajoh pliek. Alah, hom kupuwoe ju. Geutanyong teubak Kak Mah. Kak Mah, si nyak droeneuh lam agam pat, Kak Mah? Hai si nyak lôn lam agam ka iblang blah deh, ideh bak dayah. Glah padum kah? Oh, meunyoe kau han kuteupeu meuglah pih ini, oh, sang ka glah lapan ni. Hai, bèk lé aneuk kah lam inong si soe nan, Ina Bon. Ina Bon kah ho? Ina Bon lôn blah deh blang. Saboh blang blah deh, saboh blah deh blang. Hai blah deh blang nyan na dayah si Uni Sam keudeh bak Abu Keutapang ya ju. Dudoe bak duek-duek nyang peugah, ai, tapeukawen awak nyan keudeh dua jeuet. Hai jeuet, jeuet. Hai meusti nyoe kupeugah, hai tapeugah dua ada ju ilèe, keumbek malèe lôn kan. Jeulamé padum. Oh, milong han kutu'oh. Hai, lôn hana péng, godam deh jeuet tapeukawen awak nyan dua. Dua mayam maju jeuet. Geuseuôt lé Kak Mah, bèk lah dua mayam Kak Ni, tamah lah siteungoh mayam teuk. Dua mayam siteungoh, jeuet cit. Jameun, hana pike keu jeulamé. Pajan teuma, nyoe padan nyoe sigohlom puasa nyoe ju sira iwoe awak nyan ka pré beuet. Ai, tajép ju keudeh talanjut ju jeuet, jeuet. Ha, dudoe. Ka keuh beudôh ka keuh jak tueng aneuk sama-sama. Saboh jak blang blah deh, saboh blah deh blang. Geupuwoe ju aneuk, geupeugah bak aneuk, "Kah keuneuk peunikah." Itanyong lé aneuk, "Teupo mak ngon soe mak?" "Teunang mantong kah. Pokok jih bak lôn ka paih ka bèrèh." Aneuk, ka keuh aneuk jameun, tu itueng ju deungoe. Aneuk lawét nyoe bajèe tabloe ban ta ieu keudroe Isya. Lagèe-lagèe nyoe bajèe neusok keudroe, neuyue sok bak tanyoe. Meusti bajèe aneuk inong nyang kurang, neuyue sok bak mak, neusok keudroe, ka jeuet nyoe bak yah, neusok lé droeneuh. Yah nyoe keuneuk sok mak. Meunyoe roh tanyoe agam tasok bajèe jih nyan, bajèe sinong nyan, tajak keunan, jangankan manusia, buoi plueng. Hai meunyoe ureueng inong geusok bajèe agam, hana aneh kan? Ma meunyoe kamoe agam, nyoe keunong daster, puhi jih neupike. Ya kan? Ka lagèe hi binatang terbang jih, lagèe kalong. Ka keuh dudoe peunikah ju, watèe peunikah jameun nyan ka lagèe nyan ko. Peunikah jameun, pane na gabu-gabu that peunikah jameun. Aneuk dara jameun nyoe watèe peunikah na toh neu-eu jameun. Nyang keunoe neu-eu. Ija paték, ha, ija paték panyang, ha, meunoe. Tutôp muka. Teuduek keuneuk peunikah, duek sajan di sampéng rumoh, i peurumoh Teungku Imum. I peurumoh Teungku Imum pih lagèe nyan ija paték panyang. Peurumoh Pak Geuchik pih lagèe nyan, mandum lagèe nyan. Hana tutôh dah dara barô. I linto jameun ban troh keunan siap peunikah, i meulasah, i meuseujid. Teuduek lam kawan ni, i sampéng Pak Geuchik, linto ngu, siap, agak awak Rohingya bai teungoh i laôt ngu. Unoe meutikui. Hai jeuet teuh Geuchik ngu. Nyan ban kon ya keu Geuchik seugan. Seugan. Nyan ban linto jameun siap meutikui. Beudôh ju yah peunikah lôn peunikah gata nyak Musa deungon aneuk lôn si Hindon jeulamé jih dua mayam siteungoh tunai. Lôn tuan teurimong aneuk teungku si Hindon keu lôn deungon jeulamé dua mayam siteungoh tunai. Ya nyang sah, sah, sah. Baca doa. Habéh baca doa mandum, ka keuh cok ju linto, ka bèrèh. Nah, barô peuék ateueh peulamin. Uroe nyan meunikah, uroe nyan peuék ateueh peulamin. Nah, ni. Ni tanyoe uroe nyoe. Sibuleuen teuk keuneuk ék ateueh peulamin, awai pre-wedding lé. Pre-wedding nyan, pre-wedding nyan gohlom meunikah nyan. Keunan bak buoe nyan keunan. Ba keudeh lam bangka jih lom keudeh siap meunoe. Uroe watèe meunikah siap, uroe nyoe meunikah mantong eu poto inoe ubé raya bak jalan. Sinong nyang ka teuéh lam leumo agam, meunoe peugah jaroe. Ka lheueh dua goe. Dua goe ka keujadian. Na malèe. Jameun hana. Lheueh peunikah siap, peuék jok ateueh peulamin, nyoe jameun. Ilinto bak iduek siap, iduek ateueh peulamin keudeh uneun keu sabe nyang paleng-paleng wie. Hai jeuet kalon, i dara barô keudeh wie duek, hai jeuet kalon-kalon uneun keu meutikui meunoe. Rupanya siap geubeudôh ureuëng tuha-tuha geujak peusijuek, lheueh geucok jaroe linto geupeuduek bak jaroe bak pha, geucok jaroe dara barô geupeuduek bak jaroe linto, enteuk geutindeh jaroe meunan, teukeunong jaroe dara barô teungku di linto lagée keunong listrik laju. Jibeudôh bulée-bulée kok teungku. Nyan hana ieu teuh jaroe nyan teungku, meutat-tat meunan, pakon, seumudeb nyan barô teupéh ngon ureuëng inong. Nyan, di ureuëng inong pih lagée abang nyan i dara barô pih uma meutat-tat teungku. Pakon, hantom teupéh ngon ureuëng agam. Itanyoe meunyoe hantom teupéh ngon ureuëng agam lakée meuáh mi. Meusi droeneuh mi kan, nyoe lakée meuáh. Droeneuh ureuëng inong hantom teupéh ngon ureuëng agam laén, khusus ngon lakoe neuh. Enteuk teupéh ngon agam laén na meurihi gli bak tuboh neuh. Gli kan? Gli teungku. Nyang keujeuet kana meunyoe tanyoe hantom biasa teupéh ngon ureuëng agam. Ladôm na ureuëng agam meunoe teungku, lakée meuáh. Nyoe ureuëng agam. Ureuëng inong meukat. Meusi ureuëng inong meukat. Nyan ureuëng agam, enteuk geuneuk meubloe, meusi meukat-meukat bak warong bu. Nyan ureuëng inong ka geudong inoe. Keunoe ju geusawak droe geuh ureuëng agam. Nyan, nicok, nyan, tempe, tempe, tempe. Gak nyan tempe, tapi badan gak nyan ka ateueh rueng ureuëng inong. Ikak nyan pih geutheun. Ah, tempe leupie jeuet keu suum ukuran. Hai, nyoe kon hinoe lôn meupeugah, jiôh i langét. Hinan ju di ureuëng agam nyan meuinta-inta, meuinta-inta, tapi meunyoe tanyoe hana biasa lakée meuáh, teupéh padahai na rok-rok teuh lakée meuáh, teupéh na rok-rok teuh teupéh. Ureuëng takheun, kok gatai ureuëng agam nyan. Wah, ma ya Allah, Teungku, mak teupéh ngon tanyoe. Ih, gatai di keudeh. Padahai na rok gatai. Tapi meunyoe ka biasa Teungku nyan, tapi na rok-rok hai gatai lé. Nyang keujeuet ureuëng inong linto awai meunan. Hana eu teuh dara barô. Kadang-kadang ateueh peulamin hana eu lom, pakon ata ureuëng chik jok. Maka ridha Allah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Nyang keujeuet linto jameun hana eu teuh dara barô. Watée hawa ineuk kalon Teungku ibat bacut. Pura-pura sakét lam rueng lah ka treb duek. Ah, iputa bék ineuk eu dara barô. Dara barô keudeh eu, ka keu rueng teuma kalon. Ateueh peulamin hana meuteumé kalon sapeue lom. Muka hana meuteumé kalon. Inoe yoh galom ék peulamin kon lé muka. Mu ata-ata jih kali. Ha, mutu jih tapak-tapak aki kali. Paléng-paléng linto siap hawa that ineuk kalon dara barô, ipaléng keunoe meunyoe na tuwoe gaki, jaroe tuwoe itarek, nyang keu jaroe meuteumé kalon, ateueh peulamin barô jaroe meuteumé kalon. Baik eu ateueh jaroe, siap. Aneuk jaroe halôh-halôh putéh keudeh, ah, beres, silver barang. Nyan habéh gura watée eu jaroe la ilaha illallah, pisang salé panton lagée. Meunyoe kon panton, talhok nibong. Ya Allah, Teungku, ka keuh nurot tageubi lé ureuëng chik, ka keuh teurimong. Pajan barô meuteumé kalon dara barô, enteuk nyang uroe nyan hana meuteumé kalon kadang-kadang. Malée that linto. Linto nyang meuhinan duek ju sampoe seupôt. Nah, paléng-paléng beudôh watée leuhô jak seumayang tadi. Malam teuk hana gét paih cit nyan. Lheueh mugreb, sigohlom mugreb, linto ka u meuseujid lhée phon. Nyan ban jameun. Sabab watée geujok lé Teungku Imum geuseurah, nyoe pat nyang jih, pulan nyang jeuet nikot, nikot, nyan pulan. Linto ka u meuseujid. Mugreb linto meuseujid azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geudeungoe Teungku Imum, soe meulaén lagak. Peue meng, ipudeb, peue tip, ipudeb teupot nyan. Rupanya ban jak na ureuëng kheun lam kawan, "Meulintée, meulintée Bang Su, meulintée Bang Su." Oh, meulintée Bang Su si Su nyang meunoe. Oh, bereh lagak. Ha, teuhah até Teungku Imum nyan, ka na ngon droe keu puasa. Rupanya troh keudeh meuseujid, siap abéh azan. La ilaha illallah. Geukheun Teungku Imum. Ah, imum-imum maju tiga. Ilôn pih batuk ulôn tu. Teungku Imum pih uroe nyan ka batuk. Ya, neudong jih siat, ka geudong lé imum. Lé imum baca doa mantap geuchik ngon imum ka duek-duek lah. Ya, linto jameun. Bah peugah haba lom. Pat Teungku beurakan? Iblang blah deh, oh mapah that. Nyoe lam puasa, Teungku bantu-bantu kamoe bèk, Teungku balek lé keudéh u dayah. Nyang keunoe, ilôn pih sidroe, lôn cukôp jra, lôn hana meusoe bantu pih nyoe. Nyan, geuseuôt Pak Keuchik nyoe, hai Teungku, hai pulan ini, itu pulan. Geuseuôt Teungku nyan, insya Allah, insya Allah. Alèh nyang ka geupeugah haba nyan ka Isya. Ka ibeudôh ya adzan Isya dop. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abéh seumayang Isya, iduek meuratéb, ineuk woe linto ka malèe, na ureueng ploh kado rumoh. Ipupah rab poh 10.30 barô iwoe linto, ban trôh linto siap. Na nyang bu-bu ka u dalam kama keudéh, barô itok-tok pintoe. Assalamualaikum. I dara barô i dalam mantong, ija patik panyang. Waalaikumsalam. Buka pintoe, pluk, bri kunci pintoe, siap. Nyan keuh barô lin dara barô ipinah ija patik panyang, siap. I linto plak, isut tupi, lhak bak labang, bai jingeuk ateueh dara barô. La ilaha illallah, kah ngon Abon. Bon. Isi dara barô pih, droeneuh agak Bang Musa. La, la, la. Aduh, teujalok kubon, kah dara barô lôn. Alah, ya Allah, dah kukah ngon Bon. Ih, Bang Musa, kok trép antam meureumpok dua tu. Pajan meureumpok terakhir. Peue pajan watèe meuninggai nèk limah. Watèe meuninggai nèk limah keungkah eungkôt ié nyang rhot keu ngon droe watèe nyan lôn jak cok. Oh, nyan, nyang keu pat keu inoe Bon. Ilôn bladé blang, oh, lôn blang bladé. Ka keu jeuet ju lagèe nyan. Alah, kiban peugah, ilôn dah na teujalok keungkah Bon. Ka keu jodoh dah, ya tageujok lé ureueng syik. Hana karu-karu neukalon. Ci neu ureueng jinoe. Meukawen sampai meuplôh-plôh thôn, aneuk ka meucuco-cuco. Hana karu-karu. Ureueng lawét nyoe Teungku na ya jak meunikah, uroe nyoe meunikah. Hana trok meusigoe minggu, buku nikah gohlom lheueh, buku cre ka ipuwoe. Awai lheueh buku cre ngon buku nikah. Jameun hana ban, nyang bak ureueng-ureueng tuha jameun, "Nek, padum ka umu neuh, Nek?" "Alah, Teungku ka tuwoe ku." "Hana ka KTP, hana kucok lé KTP seumur idup jameun, hana kucok lé KTP, Teungku." Masa Jeupang na teuingat neuh, Nek, droeneuh? Masa Jeupang Teungku ka kuteumeung sôk silop-silop, silop Jeupang. Masa Beulanda, Nek, oh, nyan ka kuteumeung lam cumbok nyan habéh geuceurita geuh nyan. Ah, umu kah aneuk ka tuwoe. Padum aneuk miet droeneuh mandum, Nek? Aneuk miet nyang meuninggai si Ni saboh ngon Rabu Mah. Dua meuninggai, 14 seulamat, 16 Teungku. 16 boh aneuk miet, saboh klub main bola. Aneuk miet, cuco padum, Nek? Cuco Teungku. Neujak ju bak cuk kinan inan tayang. Padum, Nek? Hai cuk kinan lhèe limong. Lhèe limong cuco, aneuk 16 hana meucre-meucre, meuninggai geusigoe siap rot, ya babah geutampoh lé lakoe, geutampoh dosa dong gét. Plôk meuninggai geuh lam leumong lakoe, lakoe meuninggai lam leumong peurumoh, hana karu-karu, ata mak bi i muka hana kalon. Tapi neukalon teuh artis nyan, uroe nyoe macam operasi hai mi. Dumpeue operasi idong hana mancong nyoe ho neujak keunan Pak Bawah Aceh Utara kana ngon peumancong sang mi matang seulimeng keunan tajak pih kana ngon peumancong. Nyang beureukan boh idong tu taeu lagèe balheur moto giling. Beudôh trok keunan kayak jarom ka mancong boh idong. Keueng uroe nyoe teuta ureueng na keueng-keueng ka ipeutincu hai mi teuta hai mi si keueng nyan teuta nyoe tabalek ulèe meunan jeuet sunda u bak keueng. Macam ka operasi-operasi, hana ka dupu-dupu, kana sulam nyoe, sulam jih, sulam alih, sulam, hana ka dupu-dupu sulam. Tapi ci neukalon teuk, 2 buleuen, 3 buleuen, sithon ka meucre. Nyan neukalon pakon, kon kalon akhlak. Rupanya nyang lôn keumeung peugah bunoe keuceurita Alkamah, ho kamoe hu cukôp panyang. Di Alkamah geukheun lé mak, "Bèk ngon nyan aneuk meutuwah, bèk aneuk." Rupanya Alkamah teutap ngon nyan, meukawen teuk, meukawen ngon tinong nyan. Hana gèt akhlak geukheun lé mak, hana deungoe lé Alkamah. Rupanya lheueh meukawen teungku dalam situasi bulan madu, Alkamah keunong peunyakét, geupeugèt peunyakét lé Allah Taala, na doa lagèe ureueng keuneuk abéh umu teungku, tapi han item meuninggai. Meupanchat-panchat di teumpat éh, meuteupot-teupot, geurubum-geurubum di teumpat éh. Rupanya meukrok, meutusét lidah-lidah teungku. Soe jak ureueng jak peuucap mandum han jeuet meuucap teungku. Meu-ok-ok iteubiet su lam babah. Rupanya akhirnya dudoe trok Nabi keunan. Beudôh peurumoh jak eu Nabi. Watée geujak Nabi Muhammad, geutanyong lé Nabi, "Peue ta salah Alakamah? Peue Alakamah nyoe hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alakamah, "Alakamah nyoe jangankan seumayang wajéb, ya Rasulullah, seumayang sunat ka jeuet keu seumayang wajéb." Artinya sunat tidak pernah tinggal, nyan ban geuseumayang. Peue Alakamah tidak pernah puasa? Alakamah juga demikian. Jangankan puasa wajéb, puasa sunat pun hampir menjadi puasa wajéb, nyan dub jeumot. Peue-peue nyang geutanyong bak Alakamah mandum na. Sehingga Nabi geutanyong, "Alakamah punya orang tuanya?" Mantong na ureuëng chik geuh? Mantong mak geuh. Oh, meunyoe meunan, hei mak Alakamah, yue jak keunoe. Beudôh geuhôi lé sahabat jak peugah bak mak Alakamah, "Wahai mak Alakamah, amanah Rasulullah, droeneuh geuyue jak keudeh bak Alakamah." Geukheun lé mak geuh, "Han kujak. Jangankan hana maté, beumaté han kujak." Sakét that até. Rupanya geujak sahabat jak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, mak Alakamah han geutem jak." Meunoe, meunoe, meunoe jawaban mak Alakamah. Geukheun lé Nabi, "Hai, meunyoe meunan cok mat, meunyoe basa tanyoe reupah, ikat bila peureulée ba keunoe." Geucok mak Alakamah geuba teuk ukeue Nabi. Geukheun lé Nabi, "Neutulông peumeu'ah Alakamah siat, ci neueu aneuëk droeneuh teungoh pancot-pancot ateueh teumpat ié." Geuseuôt lé mak Alakamah, "Sampai maté han kupeumeu'ah, ya Rasulullah." "Neupeumeu'ah, han. Bit han neupeumeu'ah, bit, ya Rasulullah." Neukheun lé Nabi bak sahabat, "Meunyoe meunan peusapat kayée beuleu." Peusapat kayée, tumpôk kayée, plée minyeuk, peudeb apui. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Cok Alakamah seumpom lam apui." Geumat Alakamah ramé-ramé teungoh geuneuk beuet Alakamah. Watée nyan keuh geuklik mak Alakamah ubé raya. Kri, geuklik mak Alakamah. Geukheun lé mak Alakamah nyan, "Keupeue ya Rasulullah neutot aneuëk lôn?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada geutot lam nuraka leubeh beugét i donya ju tatot. Meunyoe hana tem peumeu'ah i donya ju tatot." Bak watée aneuëk geuh geuneuk tot nyan, nyan keuh watée nyan geukheun lé mak Alakamah, "Ya Rasulullah, meunyoe meunan ka kupeumeu'ah aneuëk lôn." "Ka neupeumeu'ah?" "Ka." "Bit, bit." "Ka lôn peumeu'ah." "Bit, bit ikhlas neupeumeu'ah?" "Bit." Barô teutiek Alakamah geubeudôh Nabi geupeuucap, barô jeuet geumeuucap Alakamah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe meunan durhaka ngon ureuëng chik bék mayang-mayang. Ya, itanyoe asai ka meuceukat durhaka keu ureuëng chik, nyan dak geutanyoe inong nyang watée woe teuk meunyoe na aneuëk, nyan bak aneuëk ju peugah, "Na ka deungoe bah teungku peugah." Ka eu, macam-macam. Habéh ka seuôt lom ka. Itanyoe aneuëk tapi ingat, droe teuh tuwoe teuh. Sang-sang itanyoe ka tuha-tuha nyoe ka hana lé ma teuh dum. Keucuali nyang ka meulinggai hom lah. Nyang gura mantong ureuëng chik, tapi ngon ureuëng chik. Nyoe keuh teungku, dalam rangka menyambut Ramadan lakée meu'ah bak ureuëng chik. Teuk woe lakée meu'ah bak ureuëng chik. Ahli nyan soe lom ureuëng han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Awin namam, namimah, nyang ureuëng meuupat. Nyang meuupat nyan jameun huköm nyang meuupat ureuëng jih ramé, ureuëng jih jameun meuupat hana ramé-ramé, dua sagai meuupat. Nyang keu sira-sira mita gutée dua geuh. Ha, Kak Mi ngon Kak Nah. Teungoh mita-mita gutée. Au! Kak Nah. Mirah ni mata. Keunoe Mi, keunoe. Utong ngon punyueng. Teuduek. Au! Mai, mai, Kak Nah, mai. Mam nyoe na mai keunan ayah ilong. Man saboh kaka na i dalam. Teuduek nyang keudua geuh sagai. Nyang sira geuduek nyan na neujak beuet baroe. Hana kujak Mi, sakét kudeumam. Kok hayeue keujadian di meuseujid. Udah Mi. Uma Kak Nah, ya Allah, dan ku inong Pak Geuchik. Dan ka inong Pak Geuchik lah pun. Inong Pak Geuchik. Silak sapai nu. Geugaro ulée-ulée nyang dah geuteumenyok ngon awi. 30 mayam na bak jaroe geuh. Beutôi jeuet Kak Mah, engkeu gawa nyan, beutôi Kak Nah, engkeu Kak Mi, péng desa. Engka péng desa? Padahai Pak Geuchik lampôh di gampông pulo. Nah, ka meulai keunan Pak Geuchik. Ya, nyang meusambong laju, inong keu imum lam baroe. Ya, mandum hana paih nyang dua. Nyang gob mandum lam neuraka geuh, nyan dua geuh nyan dalam syeuruga, geutok dua geuh. Jameun hana lé-lé meuupat dua. Uroe nyoe teungku meujamaah meuupat, na keutua umum lom. Meuupat uroe nyoe, meuupat tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook. Cring nyang keunan, keunan bak Facebook, bak media, bak TikTok. Peuék bak media. Rupanya teutapeuék bak media nyan, na ngon 5.000, maka 5.000 droe ureuëng kalon. Ya, neukalon. Maka meuupat-meuupat lagée nyan, pat lakée meu'ah teuh. Pat lakée meu'ah. Mak keung-keung keu gob bak media nyan, beugét-gét. Ya. Hana tupat lakée meu'ah singoh maté teusét lidah. Nyang keujeuet ureuëng durhaka keu mak keu yah, ahli nyan ureuëng meuupat, teumasok ureuëng pajoh hareuem, nyan teuh maté teungku han teumeung keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet hék keu imum kadang jak peuratéb, han jeuet tameuratéb. Beudôh Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuha babah teusét lidah, teubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ôk ma kok?" Akheun ju keudeh, "La ilaha illallah." Dia mata. Oh. Seuôt Teungku Imum, jadi maté man. Ilôn na dagoe pakai. Ya, rupanya durhaka terhadap orang tua, termasuk meuupat. Salam qati'ur rahim, orang yang memutuskan silaturahmi, juga termasuk han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku. Semua tidak akan diampunkan kecuali mereka taubat dan mau meninggalkan. Nyan bu bèk na lé, bèk na sihé, bèk na kahén, bèk na beurmusoh-musohan, bèk jieb minuman arak, bèk pajoh riba, bèk meuzina mandum, bèk durhaka keu ma keu yah, teumasok bèk durhaka ngon lakoe, nyan baru tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Inilah yang perlu kita bersihkan. Tapeugleh tuboh, bèk pajoh hareuem, beugleh tuboh daripada dosa, mandum tameumeu'ah-meu'ah. Itanyoe biasa Teungku, uroe raya meumeu'ah-meu'ah. Watèe uroe raya barô meu'ah, beuneupeu'ah dosa lahé batén nyang gura ka lheueh tapuasa ka sibuleuen ka dosa, meunyoe geukheun bak beungoh uroe raya, hana kupeumeu'ah, ho tajak. Meusiban teuba nyoe, ho neupageujih, neupeumeu'ah, kupageujih dosa lôn, neupageujih, hana kupeumeu'ah. Ka ho neuba puasa. Nyang keujeuet sigohlom nyan nyang khot droe. Sigohlom tapuasa laju lakèe meu'ah. Ha, bila peureulèe bak pageujih lakèe peumeu'ah pageujih nyoe dalam rangka menyambut Ramadan, neupeumeu'ah dosa lôn ho Teungku Imum ngon ureueng syik deungon ngon lakoe, neupeumeu'ah bang dosa lôn, baru tasambot datangnya bulan suci mudah-mudahan Ramadan nyan geutueng lé Allah, nyan beumeureumpok titel la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kita mendapatkan titel takwa. Meunyoe tanyoe